Tơlơi Ơi Adai khăp jing prŏng đŭt hla, jơlan mơnuih ta ƀu dưi ră ôh. Tơlơi anŭn glông hloh kơ tŭ hăng ngŏ, ñu tlam tơia, sĭ tlam biă mă. Ƀing ta mơnuih soh hăng pran jua sat yơh, samơ̆ Ơi Adai brơi Ană Ñu djai pơplih tơlơi anŭn pơklaih ta mơ̆ng djŏp tơlơi soh sat. Ơi Adai pơdrŏng tơlơi khăp hăng tơlơi pap, ƀu thâo ding kăn dưi mơ̆ lơi. Tơlơi anŭn či dŏ hlŏng lar ƀu đŭt ôh, mơnuih hiam tŏm ling jang Ñu brơi. Tơdah ia rơsĭ jing ia ču soh, laih anŭn abih bang lăng jing gai čih. Tơdah adai jing hĭ lam mơar yơh, laih anŭn abih mơnuih dưi či hră mơ̆n. Laih anŭn gơñu či tơlơi Ơi Adai khăp, ia ču či khŏn mơtam. Laih anŭn lam mơar anŭn ƀu djŏp ôh, tơdah kiăng ră tơlơi Ñu khăp. Ơi Adai pơdrŏng tơlơi khăp hăng tơlơi pap, ƀu thâo ding kăn dưi mơ̆ lơi. Tơlơi anŭn či dŏ hlŏng lar ƀu đŭt ôh, mơnuih hiam tŏm ling jang Ñu brơi. Kâo kiăng pơyơr tơlơi ƀuh kâo, Ơ Yang Bơngăt Hiam, kâo ih rai tơlơi tui yang sat, pơrơkâo soh, kiăng kơ kâo hmâo tơlơi pơrơ̆, hăng abih pran jua kâo, kâo čang rơmang, kâo Khua Yang pha brơi Yang Bơngăt Hiam, kâo ƀuh kâo kơ Yang Bơngăt Hiam rai, čuă ngui pơrơ̆ lŏn čar anai. Kâo čang rơmang kâo ƀuh lŏn čar anai, sa boh lŏn čar thâo krăn anăn Ñu. Kâo ƀuh kâo kơ Yang Bơngăt kâo, Ơ Yang Bơngăt Hiam, rơkâo Ih rai tơlơi dưi yang sat, pơrơkâo soh, kiăng kơ kâo hmâo tơlơi pơrơ̆. Hăng abih pran jua kâo, kâo čang rơmang kơ Khua Yang pha brơi Yang Bơngăt Hiam, kâo rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam rai, čuă ngui pơrâo lŏn čar anai. Kâo čang rơmang kâo ƀuh lŏn čar anai, sa boh lŏn čar thâo krăn anăn Ñu. Kâo rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam rai, čuă ngui pơrâo lŏn čar anai. Hăng abih pran jua kâo, kâo čang rơmang kơ Khua Yang pha brơi Yang Bơngăt Hiam, kâo rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam rai, čuă ngui pơrâo lŏn čar anai. Kâo čang rơmang kâo ƀuh lŏn čar anai, sa boh lŏn čar thâo krăn anăn Ñu. Kâo rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam rai, čuă ngui pơrâo lŏn čar anai. Hăng ngă tŏ. Pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai pô ƀing ta đaŏ. Ơi Adai pô čông atăt ƀing ta amăng abih bang hrơi ƀing ta hơdip. Ƀôdah ta găn lŏm ta tơlơi gleh tơnap, tơlơi bral ngal huĭ hyưt. Nanao ñu jing Ơi Adai pô ngă kơđông dŏ jum dar kơ abih bang ƀing djru đaŏ ta. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng. Guah anai sang anŏ ñu ăt pơkŏp hơbĭt tơlơi ƀing ta pơjơnum. Anai kơkuh bơni mơ̆n kơ ƀing dŏ amăng sang Ơi Adai, abih bang ƀing djru đaŏ ta. Guah anai Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun hiam ƀing ta mă bruă amăng năm hrơi. Hrơi anai ƀing ta kiăng kơ kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ñu jing Yang lăp ƀing ta pơyơr, lăp ƀing ta adoh, lăp ƀing ta bơni kơ Ñu amăng abih hrơi ƀing ta dŏ hơdip mơtrah anai. Truh mơguah anai mơ̆n ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng sa tơlơi adoh mrô 8. Ñu laĭ tha Yang Ơi Adai ñu jing pô rơbeh tơlơi khăp, tơlơi pap. Ñu pap tơlơi soh ih, pap tơlơi soh kâo. Yua kơ mơ̆ng drah Yêsu djai ƀơi rơkâo. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai prŏng biă mă. Tơdah kâo lăng ning drah hiam klă, tơdah pơblih tơlơi soh kâo. Ruă nuă pran jua ning kơ tha Yang, pô djai pơblih kâo mơ̆ng đưm. Bơni Ơi Tha kâo, bơni Ơi Tha kâo, yua kơ kâo Ih pô djai đưm. Brơi kơ abih bang bơni pô pơklaih, jăn drah Yêsu thâo pơrơkŏh pran jua. Kâo rơbat tui jơlan kơnang, tơlơi soh sat Yêsu brơi ƀing. Tơlơi ư-ang hăng tơlơi ƀang lăm trăng, kâo lăng kar hăng mrŏm rĕng Krist. Bơni Ơi Tha kâo, bơni Ơi Tha kâo, yua kơ kâo Ih pô djai đưm. Brơi kơ abih bang bơni pô pơklaih, jăn drah Yêsu thâo pơrơkŏh pran jua. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta tơpŭ dơ̆ng, jơlan klâo. Bơni hơơč kơ anăn Yêsu Krist, anăn Yêsu hiam klă. Mơak yơh Khua Yang tŭ mă kâo. Ƀing tơlơi soh Yêsu pap brơi laih. Pran jua kâo rơgoh kar hăng ƀaih. Bơni hơơč Tha kâo, bơni hơơč Tha kâo. Anai, tơlơi yôm ƀing ta mă tŭ tơlơi pap hlăm Ơi Adai prŏng. Bơni hơơč anăn Yêsu hiam klă. Mơak yơh Khua Yang tŭ mă kâo. Ƀing tơlơi soh Yêsu pap brơi laih. Pran jua kâo rơgoh kar hăng ƀaih. Bơni Ơi Tha kâo, bơni Ơi Tha kâo, yua kơ kâo Ih pô djai đưm. Brơi kơ abih bang bơni pô pơklaih, Yang Ama jing Yang khăp brơi. Hăng Yêsu jing Yang mơnuih. Ơ ang kơ Yang Bơngăt Hiam klă, klâo čô jing sa čô Ơi Adai. Brơi Ơi Adai kâo, brơi Ơi Adai kâo, yua kơ kâo ih pô djai đơi. Brơi kơ abih bang bơni pô pơklaih, jăn drah Yêsu thâo pơrơkâo pran jua. Ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Mơyang Hiam, ta đŏk phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta sem hrŏm hơbĭt hăng khua pơtô wai lăng sa rai plei Breng, iâu laĭ kiăng rai tuh tơlơi mơyun hơdră tơlơi pơjơnum ƀing ta mơguah anai. Ƀing ta pơgop hrŏm kâo nao pơ anăp Ơi Adai, iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah. Gơmơi kơkuh kơ Ih, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă. Ih hmâo wai lăng, Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt, Ih git gai tơlơi hơdip ană mơnuih mơnam gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi Ih hrih pơjing tơnah truh ră anai nanao hlŏng lar. Tơlơi khăp Ih ƀu thâo pơkă ôh, ñu dlăm hloh ia rơsĭ dlăm, glông hloh angĭn glông, ataih hloh adai ataih. Nanao hlŏng lar. Hrơi anai gơmơi hmâo tơlơi mơyun, dưi dŏ hơdip, thâo suă pran, yua mơ̆ng tơlơi pap Ih pha brơi. Gơmơi nao pơ anih jơnum kơkuh pơpŭ kiăng adoh bơni, ôl dreo hơ̆k mơak, yua kơ Ih jing Ơi Adai thâo khăp, thâo pap. Ih pha brơi Yêsu Krist trŭn rai pơ tơnah anai jing sa čô mơnuih. Gưt asăp Ama, tŭ ư luă gŭ Ñu pô, tŭ djai ƀơi kơyâo pơkăl, jing mơnơ̆ng ngă yang song mă, pơklaih gơmơi mơ̆ng tơngan yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Gơmơi hmâo tơlơi mơyun biă mă. Bơni kơ Ih, ơ Ơi Adai ah. Gơmơi či dơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n tơlơi tơwăt kâo, hăng abih bang mơnuih mơnam lŏn tơnah ka geh găl pơ anăp Ih ôh. Rơkâo tơlơi dưi mơyang mơyang hiam Ih dŏ hrŏm hơbĭt git gai wai lăng pran jua kâo hăng rĭm čô gơmơi. Anăm hmâo tơlơi pơjơnum amăng sang anŏ phara phara. Anăm hmâo tơlơi jơnum rĭm boh plơi, rĭm tring, rĭm anih. Rơkâo Ih dŏ hrŏm git gai wai lăng, pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih, kiăng rĭm čô gơmơi kơkuh pơpŭ Ih. Ih laĭ laih, pơpă hmâo dua čô, ƀôdah klâo čô pơgop hơbĭt hăng anăn Ih, ƀơi anŭn Ih dŏ hơbĭt. Rơkâo Ih pơđah Ih pô, pơkơtang tơlơi đaŏ gơmơi, hăng pơjuh alum Ih gơmơi, pơtrŭt gơmơi amăng tơlơi huĭ pŭ Ih. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng. Ih dŏ hơbĭt abih bang hơdră, tơlơi adoh, tơlơi jơnum, tơlơi iâu laĭ, tơlơi pơtô pơblang. Kơnang Ih pô yua amăng pah čơlah ding kơna Ih či pơtô pơblang pơhaih anăn Ih hrơi anai. Yua anŭn mơ̆ rơkâo Ih hơdơr mơ̆n djru ba kơ abih bang mơnuih lŏn tơnah. Đa hmâo tơlơi djru tơm ruă, đih sang gang, dŏ sang pô, hmâo tơlơi jơnum sang anŏ, ƀôdah ƀu hmâo anih jơnum ôh. Rơkâo Ih djru ñu, kiăng kơ ñu hmâo tơlơi đaŏ kơnang, pơgop hrŏm hơbĭt tar ƀar amăng lŏn tơnah, kơkuh pơpŭ amăng sang anŏ. Yua kơ Ih jing Ơi Adai dŏ djŏp anih. Gơmơi jao pơyơr abih bang tơlơi pơjơnum anai amăng tơngan Ih git gai. Čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh pơlŭt, hăng yơr tơngan Ih tuh mơyun hiam rĭm čô hmâo tơlơi pơgop hơbĭt. Gơmơi bơni kơ Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ pơhiăp. Ƀing ta lŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo tơlơi adoh gah mrô 236. Ñu laĭ hiư̆m ih tah tai lĕ, hiư̆m ih ngŏt ngañ lĕ, hiư̆m ih rŭng răng lĕ, ƀing ih ƀu thâo hă? Ơi Adai ƀing gih đaŏ, Ơi Adai anŭn jing Yang hloh abih bang, dưi hloh abih bang. Samơ̆ ană mơnuih ƀing ta ƀu thâo ôh, Ơi Adai anŭn jing Ơi Adai Yang. Hiư̆m ngă kơ ăt tah tai lĕ, hiư̆m ngă ăt hmâo tơlơi mơđing, hiư̆m ngă kâo pơmĭn dŏ čan ƀan, ning kơ plei hiam pơdai. Tơdah Yêsu jing Khua kâo, Ñu jing kiăng mă tong ten. Mơta Ñu dŏ lăng čim kơñăm, kâo thâo sĭt Ñu mơ̆n kâo mơ̆n. Mơta Ñu dŏ lăng čim kơñăm, kâo thâo sĭt Ñu mơ̆n kâo mơ̆n. Kâo dŏ yua kơ kâo hơ̆k mơak, kâo dŏ yua kơ rơngai laih. Mơta Khua Yang dŏ lăng čim kơñăm, kâo thâo sĭt Ñu mơ̆n kâo mơ̆n. Kâo hmâo laĭ asăp Khua Yang laĭ: Anăm brơi pran jua ih rŭng. Kâo đơi kơ yua tơlơi khăp Ñu, ƀô̆ mơdơ̆ng tơ̆ng tui huĭ laih. Kâo thâo Ñu ƀuh tui ba kâo, nanao rĭm hrơi rŏng jơlan. Mơta Ñu dŏ lăng čim kơñăm, hĭ tơlơi kơtang. Kâo ăt khŏm nao jĕ kơ ñu. Ñu brơi kâo dŏ dơ̆ng tăm ta ñu dŏ lăng. Čim kơč, kâo thâo sĭt ñu dŏ hrŏm kâo. Tơdang tơlơi blung lăng truh kâo. Ta tơlơi mơ̆n gơ̆m jum jang. Ta tơlơi tŏ blĭ jing tơlơi krao. Ƀơi kâo rơngiă hĭ tơlơi čang. Kâo ăt khŏm nao jĕ kơ ñu. Ñu brơi kâo dŏ dơ̆ng ta. Ta ñu dŏ lăng čim kơ ñu. Kâo thâo sĭt ñu mơ̆n kâo mơ̆n. Ta ñu dŏ lăng čim kơ ñu. Kâo thâo sĭt ñu mơ̆n kâo mơ̆n. Kâo dŏ yua kơ kâo hơ̆k mơak. Kâo dŏ yua kơ rơngai laih. Ta Khua Yang dŏ lăng čim kơ ñu. Kâo thâo sĭt ñu mơ̆n kâo mơ̆n. Bơni kơ Ơi Adai prŏng biă mă. Ƀing ta thâo krăn Ơi Adai ñu ƀu lui ƀing ta ôh. Tơklăk ƀing ta găn rơnŭk thŭn bral ngal kơmač man corona anai. Ta thâo krăn Ơi Adai jing pô dŏ hơbĭt ƀing ta rĭm hrơi mông. Tui anŭn ta hrŏm hơbĭt mơ̆n ta lơ̆k pơnah. Mrô tơlơi adoh 49. Anŭn phung sang Ơi Adai. Pơnah 335. Ñu laĭ hră mơ̆ng Pôl sa čô ding kơna Krist Yêsu. Akŏ ñu sang Ơi Adai. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa jơlan. Hră mơ̆ng Pôl sa čô ding kơna Yêsu Krist. Tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng, čih mơit kơ phung sang Ơi Adai dŏ pơ plơi Êphêsô, laih anŭn kơ ƀing tŏng ten amăng Krist Yêsu. Rơkâo kơ Ơi Adai Ama ƀing ta, laih anŭn Khua Yang Yêsu Krist pap kơ ƀing gih, laih anŭn brơi kơ ƀing gih tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ Ơi Adai laih anŭn Ama Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist. Ñu pô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta tơlơi hiam amăng mơak mơyang hăng adai adih yua kơ mơ̆ng ƀing ta pơgop hơbĭt hăng Krist. Hlâo hrơi pơjing kơ lŏn tơnah, Ơi Adai hmâo ruah mă ƀing ta amăng Krist laih, kiăng kơ ƀing ta thâo jing hiam klă, laih anŭn ƀu hmâo tơlơi dưi ƀuah ôh ƀơi anăp Ñu. Yua kơ Pô khăp kơ ƀing ta, Ñu pơkă hlâo laih brơi ƀing ta hmâo tơlơi dưi jing ană Ñu. Yua mơ̆ng Yêsu Krist, Ñu pô kiăng laih mơak ngă tui anŭn. Kiăng kơ ƀing ta bơni hơơč tơlơi ang yang Ñu pap jing tơlơi Ñu brơi đôč kơ ƀing ta laih amăng Ană Ñu khăp biă mă. Yua mơ̆ng Krist djai tuh drah Ñu ƀing ta mơdưi hmâo tơlơi song mă laih anŭn tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi Ơi Adai pap prŏng đơi. Ñu pha brơi kơ ƀing ta lu tơl ƀu hmâo pơkă ôh djŏp mơta tơlơi rơgơi laih anŭn tơlơi thâo thăi. Ñu brơi kơ ƀing ta thâo tơlơi hơgŏm tơlơi Ñu kiăng tui hăng tơlơi Ñu pơkă hlâo laih amăng Krist. Tơlơi Ñu pơkă hlâo anŭn či jing sĭt djơ̆ mông hrơi Ñu. Ơi Adai či pơjơnum abih bang tơlơi mơnơ̆ng hrŏm hơbĭt amăng Krist, wơ̆t tơlơi mơnơ̆ng amăng adai adih, laih anŭn ƀơi lŏn tơnah anai mơ̆n. Tui anŭn ƀing gih ƀu djơ̆ ană tuai ƀôdah ƀing mơnuih đŏm dơ̆ng ôh, samơ̆ ƀing gih jing ană plei pla hrŏm hơbĭt hăng phung kơ Ơi Adai, laih anŭn ƀing amăng sang anŏ Ơi Adai. Arăng pơdơ̆ng ƀing gih ƀơi tur kơ ƀing khua ding kơna, laih anŭn ƀing pô laĭ lui hlâo pơkra laih, laih anŭn Yêsu Krist Pô yơh jing boh pơtâo tur. Ñu jing Pô djă kơ̆ng abih amăng sang hrŏm hơbĭt laih anŭn ngă ñu jing sa boh sang yang hiam klă amăng Khua Yang. Ƀing gih mơ̆n, yua kơ pơgop amăng Ñu, Ñu pơdơ̆ng ƀing gih hrŏm hơbĭt hăng ƀing pơkŏn, jing sa boh sang Ơi Adai amăng Yang Bơngăt Hiam. Ta bơni kơ Ơi Adai amăng hră Êphêsô črăn 1, mă 1 truh tơlan 10, črăn 2 truh kơ tơlan 19, truh tơlan 22. Anai ta nao kơ tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ sa čô iâu laĭ kơ tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ Ama Ben. Pô iâu laĭ hĭ. Hrŏm hơbĭt. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih prŏng prin biă mă. Ih jing Ơi Adai Pô gơmơi đaŏ, Pô mơđuaĭ tơkai hăng pơjing. Yua kơ Ih jing Ơi Adai Pô hrih rai abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng anŭn ană mơnuih gơmơi. Gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai Pô čông atăt hăng pha brơi djŏp mơta rĭm hrơi gơmơi hơdip sang khăn anai. Ơ Khua Yang ah, Ih ƀu kơƀah ôh, čem rong hăng wai lăng pơgang brơi gơmơi. Wơ̆t dah rơnŭk anai, lŏn tơnah anai bral ngal huĭ hyưt kơmač man. Tăp năng mơ̆n ƀu brơi ană mơnuih gơmơi tơbiă, duah prăk kăk ƀôdah duah mơnơ̆ng kiăng čem asar gơmơi. Nao Ih pô pơkra hơdră hiam brơi kơ ană mơnuih gơmơi amăng anŭn sang Ơi Adai Ih, ơ Khua Yang ah. Mông anai ană bă Ih ƀu kơƀah ôh, ñu ba rai gơnam ñu sa črăn. Gơnam sang anŏ ñu kiăng rai pơyơr kơ Ih. Amăng anŭn hmâo tơlơi hiam gơñu hmâo hơdơr bơni kơ Ih, yua kơ Ih hmâo pha brơi gơñu amăng năm hrơi. Amăng anŭn ñu ba rai sa črăn, ƀôdah dua črăn, ƀôdah klâo črăn, ƀôdah tui hăng pran jua ñu khăp kơ Ih, ơ Ama ah. Iâu laĭ abih bang bruă ñu ngă anŭn, ƀơi anăp Ih ƀu đôč đač ôh. Ih či yap tin, Ih či bơni hơơč kơ sa čô mơnuih thâo hơdơr tơngia laih bơni kơ Ih, ơ Khua Yang ah. Mông anai Ama Ih tuh bơni hiam brơi mơ̆n sang anŏ ñu. Rơkơi bơnai ñu, ană bă ñu, hmâo tơlơi hơdip, suaih pral hiam drơi jăn, rơnŭk rơnua amăng Ih Ơi Adai ah, rơkâo Ih tuh brơi tơlơi hiam kơ ñu amăng rĭm hrơi hơdip tŏ tui dơ̆ng hrơi mơgi gih dih dơ̆ng nanao. Ih jing Ơi Adai nanao pô prăp pre hơdră hiam brơi abih bang ƀing mơnuih thâo khăp Ih, ơ Khua Yang ơi. Kâo pơyơr jao dram gơnam amăng tơngan tơlơi pap Ih Ama ah, Ih tuh bơni hiam brơi abih bang sang Ơi Adai Ih. Rĭm anih anŏk kơt kĕ mơ̆n guah anai Ama ơi. Gơmơi ƀu dưi ngă hơget sa mơta ah. Kơnang Ih mơ̆n djru kơ bruă ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr anai kiăng kơ đĭ rai kơ bruă prŏng rai, kơjăp rai, amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi kơt kĕ mơ̆n. Abih bang gơnam anai kiăng kơ gơmơi mă tŭ anai, gơmơi yua djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng kơt kĕ mơ̆n Ama ơi. Gơmơi pơyơr đĭ mông anai amăng tơngan tơlơi pap Ih Ama, gơmơi hrŏm hơbĭt, gơmơi pơgop hrŏm amăng anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta hơdơr kiăng kơ iâu laĭ, Yua kơ rơnŭk ƀing ta hơdip anai neh, kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng abih bang ƀing ană bă hmư̆ hing ră anih kah ƀing ta dŏ anai neh. Yua ih laĭ ta anai ñu đĭ rai prŏng biă mă. Kơ rơnŭk anai, yua kơ mač man, yua kơ kheng klin, ƀing ta nanao ƀu wơr bĭt ôh, ih laĭ brơi kơ anŭn sang Ơi Adai ƀing ta tar ƀar mơtrah anai. Yua kơ ta dŏ Yuan kéo dài thŭn dơ̆ng dŏ dôm hrơi dơ̆ng dŏ dôm blan dơ̆ng. Bơni ta hơdơr laĭ kơ sang Ơi Adai ƀing ta, tar ƀar mơtrah tơm brơi mơ̆n, yua kơ ƀing đaŏ mơ̆ng gah yŭ dih. Ñu iâu rai kiăng kơ nao čuă ngui kơ ñu. Phŏ kơ lĕ ƀu thâo nao yơh, sa dua lă lăn nao pơ huyện Ia Grai anai, ñu hmâo čôt bơh. Hmâo čôt ƀu thâo nao yơh. Mơ̆ng huyện Ia Grai anai, Đức Cơ hmâo čôt mơ̆n, ƀu brơi nao mơ̆n anai neh. Dah hlơi pô kiăng găn nao rai lĕ ƀu thâo nao rai yơh anai neh. Yơh. Tơnap biă mă kơ bruă kiăng nao čuă ngui sang Ơi Adai ană čư̆ čan ƀing ta gah yŭ dih. Truh kiăng kơ Ơi Adai dŏ hơbĭt. Kiăng kơ abih bang bruă, kiăng kơ nanao ƀing ta ih laĭ kơtang mơ̆n, kiăng Ơi Adai pơhrŏ hĭ mač man anai, kiăng kơ sang Ơi Adai ƀing ta ñu hmâo mơnuih nao čem rong. Yua kơ gah yŭ anai lĕ ƀu hmâo pô lŏn anai djru ôh, tơdah hmâo tơlơi yua mač man ñu anai anŭn. Truh ñu yua lĕ ñu đứt đoạn tơlơi ƀing ta, ƀing ayŏng adơi ta nao pơpha lah, nao čuă ngui kơ sang Ơi Adai gah yŭ dih. Ih laĭ mơ̆n kơ 12 čô ƀing tha sang yang, hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai, mơ̆ng anŭn, ding kơna Ơi Adai, sang Ơi Adai wai lăng, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ta, ơi Yă Misen, pơ anai, wơ̆t kơ ding kơna ñu Ama Glian, ră anai ñu ta nao hơbĭ pơ B1 ră anai, laih dơ̆ng, sumuih, bruă ñu arăng cách ly ñu, ñu ka ƀu kết quả ôh, ñu tăng anai jai lĕ ƀing, jai lĕ ta ñu đĭ rai dơ̆ng, jai lĕ kăng dơ̆ng, kơ thâo tơnap yơh bơh tăng rai. Rai pơ ta anai dơ̆ng, abih bang bruă anŭn ta ih laĭ rai mơ̆n. Laih dơ̆ng ih laĭ mơ̆n kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta lu tơlơi ta tơ̆ hĭ tơlơi hrăm pơgop lir guah hrơi năm. Ƀing ta ƀu thâo ngă ôh. Tơdah lĕ tơ̆ ñu anai nao huĭ rơhai ƀing tha sang yang rĭm plơi anai ƀu thâo gah pă, ƀu thâo ƀăt yơh, ƀuh glaĭ anai nao pơ Yuan anai nao. Nao tơlơi anai ƀu hmâo tơlơi pơgop lir guah hrơi năm anai. Đa nao ñum kơphê, đa nao pơtŭm pơpă. Tơdơi ñu kơ bơrngiă hĭ, tơlơi kơƀah hĭ, tơlơi pơgop lir guah hrơi năm. Ôi, tơlơi ƀu hiam dơ̆ng tah. Tơdơi ñu ƀing ta ih laĭ rai mơ̆n, djơ̆ mơ̆ng tơlơi anai ôh, ñu ngă brơi tơlơi pơgop lir ta ñu hrŏ hĭ, ñu rơngiă hĭ. Tơdơi mơ̆ng Ơi Adai dŏ hơbĭt, kiăng mơ̆ng Ơi Adai hmư̆ asăp ƀing ta ih laĭ mơ̆n, ngă brơi tơlơi mač man anai, tơlơi ñu hrŏ hĭ, brơi ƀing ta pơgop glaĭ dơ̆ng hrup hăng dŏ soh hơđăp ƀing ta. Tơdơi mông anai mơ̆n ƀing ta nao tơlơi ih laĭ, ta sai hrŏm hơbĭt, rơkâo kơ Yă Misen, iâu laĭ kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt abih bang ƀing ta, rơkâo kơ Yă Misen, iâu laĭ. Mă micro, mă micro, brơi micro. Micro. Haleluya, bơni hơơč Ih, ơ Ơi Adai pô hơdip hlŏng lar. Ơi Adai tŏm brơi hrơi anai laih anŭn nanao ƀu thâo pơplih ôh. Bơni hơơč kơ tơlơi dưi mơyang Ih, bơni hơơč kơ tơlơi drưh kơang Ih, bơni hơơč kơ tơlơi khăp pap Ih. Ih khăp kơ ană mơnuih gơmơi tơl Ih lui sang Ama trŭn rai lŏn tơnah tŭ tơlơi tơnap djai pơkiaŏ bơrkal. Mơ̆ng tơlơi Ih djai anŭn, ơ Khua Yang, gơmơi dưi hơdip. Ră anai ƀing gơmơi hơdip, ƀu djơ̆ gơmơi pô ôh, samơ̆ Ih hơdip amăng gơmơi. Haleluya, bơni hơơč Ih lu biă mă. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pap brơi abih bang tơlơi soh tŭ wăt gơmơi. Hăng brơi gơmơi dŏ hơdip truh kơ hrơi anai. Bơni hơơč kơ Ih, Ih hmâo dŏ bĭt laih gơmơi mơguah anai. Wơ̆t tơdah hmâo tơlơi kheng klin truh, samơ̆ Ih laĭ, 1000 čô rơbuh gah iâu, 1000 čô rơbuh gah hnuă, samơ̆ tơlơi kheng klin ƀu truh kơ ƀing gih ôh. Bơni hơơč kơ Ih biă mă, gơmơi jing ană Ih. Ih jing Ơi Adai pô bă tơlơi khăp pap, pô wai lăng pơgang krŏp gơmơi, dŏ bĭt gơmơi amăng rĭm hrơi. Bơni hơơč kơ Ih lu biă mă. Ơ Khua Yang mơguah anai, Ih hmâo dŏ bĭt laih ƀing gơmơi, ƀing ană Ih, wơ̆t tơdah gơmơi ƀu hmâo pơjơnum hrŏm hơbĭt ôh lu kar hăng hlâo ôh, samơ̆ anih anet dua klâo čô ƀôdah jăn păn amăng sang anŏ. Gơmơi thâo Ih dŏ bĭt yua kơ Ih jing Ơi Adai dŏ djŏp djang anih. Ih thâo abih bang bruă. Ơ Khua Yang, Ih wai lăng pơgang gơmơi yua gơmơi jing ană bă Ih. Bơni hơơč Ih lu biă mă. Rơkâo Ih dŏ tar ƀar abih bang ƀing ană bă Ih amăng djŏp djang anih, djŏp djang tring, djŏp djang dêh čar. Hrơi kơkuh pơpŭ anai kiăng kơ rĭm čô mơnuih hmâo tơlơi hơdip huĭ pơpŭ kơ Ih, ƀuăn kơkuh kơ Ih sĭt, Đaŏ kơnang kơ Ih sĭt, duah ƀô̆ mơta Ih sĭt. Bơni hơơč kơ Ih lu biă mă. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih brơi kơ gơmơi dŭm sui dơ̆ng gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Dŭm sui dơ̆ng tơlơi kheng klin truh amăng lŏn tơnah anai. Dŭm sui dơ̆ng tơlơi rơngot hning, tơlơi čŏk hia, tơlơi ruă nuă, tơlơi rŭng răng truh amăng lŏn tơnah anai. Gơmơi ƀu thâo ôh, bruă anŭn kơnơ̆ng Ih đôč thâo. Gơmơi thâo krăn, kơnơ̆ng gơmơi thâo Ih jing Ơi Adai wai lăng gơmơi, pơgang gơmơi. Anŭn yơh gơmơi bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang. Ama kâo hơi, kâo rơkâo Ih dŏ bĭt mơ̆n kơ abih bang ƀing ding kơna Ih tar ƀar lŏn tơnah. Yua boh pơhiăp Ih pơtô pơblang pơhrăm pơkơjăp tơlơi đaŏ ƀing ană bă Ih, kiăng gơmơi kơjăp tui, prŏng tui, wơ̆t tơdah lu tơlơi lông lăng truh kơ gơmơi. Bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang. Ama kâo hơi, rơkâo Ih hơdơr mơ̆n kơ ƀing ruă nuă. Ih dŏ ƀing ƀing gơ̆. Ah tơngan mơyang Ih pơsuaih pơhlao brơi hăng tơlơi dưi mơyang Ih. Ih ngă brơi mơ̆n pran jua ƀing gơñu kiăng thâo kơnang kơ Ih, ƀu kơnang kơ yang pơkŏn ôh. Ƀu hmâo hlơi pô ôh djru gơmơi hloh kơ Ih dơ̆ng. Tơdah gơmơi yua ia jrao, Ih mơ̆n pơsĭt brơi ia jrao anŭn hăng tơlơi mơyang Ih kiăng gơmơi dưi suaih. Ih brơi pran kơtang gơmơi, kiăng gơmơi dưi găn abih bang tơlơi lông lăng anai, ơ Khua Yang. Kâo bơni hơơč kơ Ih. Ama kâo hơi, kâo rơkâo Ih dŏ bĭt mơ̆n. Mơguah anai, Ih čuă ngui rĭm anih, Ih čuă gơmơi. Mơguah anai, hrăm boh hiăp Ih, gơmơi či iâu laĭ. Rơkâo Ih dŏ tŏng krah gơmơi, Ih črâo brơi abih hơdră kiăng djơ̆ tui hăng tơlơi Ama kiăng. Kâo bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang ah. Kâo jao pơyơr abih hơdră kơ Ih mông anai, kâo iâu laĭ amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ta bơni kơ Ơi Adai, mông yom ƀing ta kiăng kơ hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai, dŏ anih sang Ơi Adai Thanh An dih, anŭn mơi Asa kiăng djru boh pơhiăp mơguah anai. Ta rơkâo kơ Ama Asa hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta. Ƀing ta pơkŏp hnŭk pĭn kâo pơyơr mơ̆ng iâu laĭ hlâo kơ či pha brơi tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Khua Yang pô hơdip hlŏng lar dŏ amăng adai adih. Gơmơi bơni hơơč Ih prŏng prin, yua tơlơi khăp pap Ih, gơmơi dưi nao ƀơi anăp Ih. Ih yap gơmơi jing ană bă Ih khăp biă mă. Ơ Ama ơi, mông anai mơ̆n kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp sang Ơi Adai Ih, kiăng kơ pơtô pơblang tơlơi pơhiăp Ih. Rơkâo Ih mă đuaĭ hĭ tơlơi pơmĭn mơ̆ng kâo pô, tơlơi pơhiăp mơ̆ng tơlơi pơgao kâo pô, kiăng kơ pơhiăp djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng, kâo ƀu thâo hiư̆m pă kâo či pơtô pơblang. Yang Bơngăt Hiam Ih mơ̆n pha brơi kâo pơhiăp djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng. Yang Bơngăt Hiam Ih mơ̆n ngă brơi ƀing đaŏ Ih hluh hơget tơlơi pơtô Ih amăng tơlơi pơhiăp anai. Abih bang hơdră kâo či pơtô pơblang, kâo kơnang Ih dŏ hrŏm hăng kâo. Kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai. Bơni kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng hmâo jak kâo kiăng kơ pha brơi tơlơi pơhiăp mơguah anai. Tui hăng Ơi Adai yua mơi nao pơ anih pơkŏn, yap ñu ƀing mơi kiăng laĭ tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng. Laih anŭn nao mă bruă Ơi Adai anih pơkŏn. Čang rơmang mơ̆n, ta lĕ sui sui sa wơ̆t, pơgop glaĭ hăng sang Ơi Adai ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt tơlơi hơdip mơyang tơ̆ng krah sang Ơi Adai, wơ̆t hăng hrăm nao rai hơget tơlơi hiam, laih anŭn kiăng kơ pơpha nao rai plah wah anih anai hăng anih pơkŏn. Mông anai mơ̆n, ƀing ta lăng hrŏm hơbĭt tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kâo pơđŏk amăng hră Bruă Mơnuă, črăn 4, lan 31 truh kơ 35. Kâo pơđŏk ƀing ta amăng hră tơlơi pơhiăp, amăng hră Bruă Mơnuă, črăn 4, jơlan 31 truh kơ 35. Giŏng kơ gơñu iâu laĭ, anih gơñu pơjơnum pơpư̆ pơgơi. Abih bang gơñu leng kơ bă blai Yang Bơngăt Hiam, pơtô boh hiăp Ơi Adai hăng tơlơi khĭn. Hlak anŭn abih bang ƀing đaŏ hmâo sa pran jua hăng sa tơlơi pơmĭn. Ƀu hmâo hlơi ôh yap gơnam ñu jing lơ̆m kơ hơjăn ñu pô, samơ̆ gơñu yap gơnam abih bang hrŏm hơbĭt. Hăng tơlơi dưi mơyang prŏng ƀing khua ding kơna ngă gơ̆ng jơlan kơ tơlơi Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ. Laih anŭn tơlơi pap prŏng Ơi Adai dŏ ƀơi abih bang gơñu. Ƀu hmâo ôh sa čô amăng ƀing gơñu kơƀah ôh, yua kơ hlơi pô hmâo lŏn hmua ƀôdah sang gơñu sĭ hĭ, hăng ba pơyơr prăk gơñu sĭ pơ anŭn, pioh ƀơi tơkai ƀing khua ding kơna. Laih anŭn arăng pơpha brơi kơ rĭm čô tui hăng hơnơ̆ng rĭm čô kiăng yua. Ơ phung sang Ơi Adai, tui hăng kâo pha brơi tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta mơguah anai, jing akŏ ñu sang Ơi Adai kơjăp. Tui hăng tơlơi pơhiăp anai, ruai glaĭ tơlơi truh laih pơ anih đưm dih pơ sang Ơi Adai plei Yêrusalem. Biă mă ñu, tui hăng tơlơi pơtô anai, kiăng biă mă sang Ơi Adai ƀing ta, ta ƀrư̆ thŭn ñu prŏng tui, ñu kơjăp tui. Tui hăng hmâo tơlơi ră ruai, pơ čar Úc dih hmâo tơlơi akŏ pơjing sa boh sang Ơi Adai. Gơñu yua tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Laih anŭn gơñu adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Laih anŭn đa kơ adoh hmâo mơ̆n, adoh rah, ñim rah kơphê, ñim rah kôka. Laih anŭn gơñu adoh tal hơbĭ hơdră gơñu adoh. Ñu yua lu tơlơi adoh, kơnơ̆ng yua tơlơi pơhiăp Ơi Adai, kơnơ̆ng 15 mơnit đôč ĕč. Kơna Yuan ñu laĭ, thời gian đầu ñu thu hút lu ƀing mơnuih nao, biă mă ñu kơ ƀing hlăk ai nao gia nhập amăng nhóm anŭn, laih anŭn akŏ pơjing tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, adoh rah, hlơi kiăng tơgŭ tơgŭ, hlơi kiăng tŏ ber tŏ ber, hlơi kiăng ñim kơphê, hlơi kiăng ñim kôka, ñim. Samơ̆ ta laĭ theo thời gian, ƀrư̆ ƀrư̆, ta laĭ thŭn ƀrư̆ hrơi, laih anŭn ta laĭ ñu hrŏ tui, ñu hrŏ tui, ñu hrŏ tui, laih anŭn truh kơ ră anai ñu rơngiă hĭ. Yua hơget ñu rơngiă? Yua kơ ñu ƀu hmâo ôh atur. Gơñu čă tui ta laĭ cảm xúc, tơlơi thu hút gah rơngiao samơ̆ ƀu hmâo ôh atur jing boh tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ơ phung sang Ơi Adai. Mông anai ƀing ta pơmĭn hrŏm hơbĭt tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo rơma mơta. Mơta sa lĕ ñu laĭ sang Ơi Adai, kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng tơlơi dưi mơyang Ơi Adai dŏ hrŏm. Yuan iâu thờ phượng Chúa trong quyền năng. Tui ƀing ta ƀuh laih amăng jơlan 31. Hlăk giŏng gơñu pioh mông iâu laĭ, laih anŭn anih jơnum gơñu mơpư̆ mơgơi, laih anŭn rĭm čô gơñu bă blai hăng Yang Bơngăt Hiam. Amăng anih gơñu jơnum laih anŭn giŏng gơñu pioh mông iâu laĭ, laih anŭn Ơi Adai ngă brơi tơlơi pư̆ mơgơi, tơlơi rơyuh hrup hăng amăng sang Ơi Adai. Hmâo mơ̆n anih ƀing ta pơjơnum ră anai. Ta laĭ hmâo lu ƀing đaŏ ta pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Laih anŭn amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Samơ̆ đa hmâo ƀing mơnuih ñu thâo krăn sĭt. Ñu rai jơnum, ñu khŏm kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng abih pran jua. Samơ̆ đơ kơ ƀing dŏ pơ klon tơdơi, đa kơ ñu hơget adoh ôh. Ñu dŏ rơñăt. Sa hrơi kâo nao jơnum sa boh anih. Kâo ƀuh ƀing anŭn jing ƀing mơnuih. Ñu juăt adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng tơlơi jơnum prŏng, yua kơ ñu hmâo tơlơi, ta lĕ hiăp ñu ak, hiăp ñu rơdoh, juăt yua. Samơ̆ tơdah kâo nao jơnum sa boh sang Ơi Adai, kâo ƀuh ñu amăng anŭn. Arăng adoh mrô 14 tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Yua kơ dŏ gĭ ñu anŭn, kâo ƀuh ñu. Mơ̆ng phŭn adoh, truh abih tơlơi adoh, ñu ƀu adoh jao. Kâo ƀu thâo pran jua ñu hiư̆m pă, ñu hmâo tơlơi hơget ñu ƀu mơak hă. Samơ̆ yua kơ djơ̆ kơ tơlơi pơjơnum prŏng, arăng yua kơ ñu adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kâo ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơdip ñu hiư̆m pă, ƀôdah ñu mơak tơkrah sang anŏ, ƀôdah hiư̆m pă thâo tơlơi hơdip ñu. Yua hơget ñu ƀu adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀơi mông tơlơi jơnum prŏng, arăng yua kơ ñu adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta ƀuh glaĭ sang Ơi Adai đưm dih, gơñu pơjơnum hmâo tơlơi dưi mơyang Ơi Adai dŏ hrŏm. Kơna pô pơtô Matthê ră, hlak ƀing mơ̆ng Sài Gòn ñu rai truyền giáo pơ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Amăng anŭn, amăng tơlơi kâo pơjing hơbŏ tơña ñu lĕ, ta hmâo lu ƀing mơnuih rai. Samơ̆ hmâo tơlơi khă hĭ ƀơi anăp ƀing kơnuk kơna. Ƀu brơi ôh. Gơñu rai pơ anai, gơñu rai pioh mông iâu laĭ Ơi Adai. Anŭn yơh Matthê pơgop hrŏm hơbĭt, hlak anŭn ñu ngă phụ tá, hlak anŭn ñu ngă phụ tá, hlak anŭn ñu nao pơgop hrŏm hơbĭt, ƀuh dŏ ƀing mơ̆ng Sài Gòn rai. Gơñu pioh mông iâu laĭ Ơi Adai hăng abih pran jua. Ñu laĭ, amăng tơlơi gơñu iâu laĭ, hrup hăng ñu laĭ, ling jang hiam Ơi Adai dŏ jĕ giăm ta, hrup ñu cảm nhận ling jang hiam Ơi Adai dŏ jĕ giăm ta. Dŏ jĕ giăm ƀơi anih pioh mông iâu laĭ. Anŭn yơh pran jua ñu cảm nhận. Ră anai hmâo lu ƀing đaŏ ta jơnum pơgop hrŏm hơbĭt kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Laih anŭn hmâo mơ̆n ta lĕ ană pô ñu dŏ pơ anŭn. Samơ̆ pran jua tơlơi pơmĭn ñu ƀu dŏ pơ anŭn ôh. Pran jua tơlơi pơmĭn ñu ƀu dŏ pơ anŭn ôh. Tơlơi pơmĭn ñu, pơmĭn glaĭ kơ bruă ñu hơ̆t nao pơpă thâo, ƀôdah ñu kiăng kơ nao pơgrô thâo, ƀôdah ƀuh tơlơi pơjơnum sui, pran jua ñu ƀu sŭk sat ôh, pran jua ñu ƀu ak ôh. Laih anŭn, ƀơi mông hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ñu ƀu kiăng hmư̆ ôh. Ƀing anŭn ñu ƀu cảm nhận ôh tơlơi dưi, tơlơi Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai nhắc nhở amăng pran jua ñu. Kâo ƀuh glaĭ. Kâo nao dŏ sang Ơi Adai Yuan, hmâo mơ̆n tơlơi kâo ƀuh glaĭ tơlơi hiam ñu. Ƀơi mông ñu jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Bất cứ ta lĕ hình thức nào, ƀu yua ôh điện thoại. Ƀôdah xem mạng, huĭ ảnh hưởng kơ ƀing mơnuih tơdu tơlơi đaŏ. Khŏm lĕ ñă tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Hmâo sa hrơi, ñu sinh viên mơ̆ng Sài Gòn dih, ñu thuộc Hội Thánh An, ñu glaĭ pơjơnum. Ƀơi mông hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ñu mă điện thoại, ñu têt, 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 têt. Ñu pŏk. Sang Ơi Adai ƀuah. Amĭ ñu tơdơi ñu laĭ: Rơkâo tơlơi pap ñai mơ̆n kơ sang Ơi Adai. Ană kâo hlak pơjơnum ñu mă điện thoại. Ƀu djơ̆ ôh ñu lăng hnal pơkŏn. Ñu tra Kinh Thánh. Hiam yơh ñu tra Kinh Thánh, pô pơtô laĭ. Ảnh hưởng brơi kơ ƀing mơnuih ƀu hluh ƀu kơjăp ôh tơlơi đaŏ. Ôh, arăng ta jơnum, arăng ta lăng điện thoại, ta lăng điện thoại. Kâo ƀuh glaĭ tơlơi hiam mơ̆n. Wơ̆t tơdah ta tra tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ta lăng điện thoại tơlơi pơhiăp Ơi Adai samơ̆ đơ kơ ƀing ñu aka hmâo tơlơi kơjăp amăng tơlơi đaŏ ôh. Ñu ƀuh anŭn, ñu ƀu tra tơlơi pơhiăp ôh, ñu lăng kơ tơlơi mạng pơkŏn, jing gah rơngiao kơ bruă tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Anŭn yơh ƀing ta ƀuh glaĭ, Sang Ơi Adai tal blung kơ ñu jơnum Ơi Adai hăng pran jua, Yuan iâu lòng nồng cháy, hăng abih pran jua adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, ƀu djơ̆ hăng tơlơi cảm xúc ôh. Cảm xúc ñu phara. Cảm xúc ƀơi mông ta jơnum ƀing ta glaĭ anŭn, ñu ngă kơ pran jua ƀing ta trống rỗng, hmâo tơlơi, ƀu hmâo tơlơi mơak. Samơ̆ tơdah ƀing ta cảm nhận mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, ƀing ta glaĭ pran jua ƀing ta bă hăng tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ta bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀu thâo abih ôh. Amăng hră Adoh Hơđăp mrô 84 lăn 10 ñu laĭ: Yua kơ kâo čih amăng anai, kâo suan amăng tơlơi Yuan. Kâo čih amăng hră Yuan ñu laĭ: Vì một ngày trong hành lang Chúa đáng hơn 1000 ngày ở nơi khác. Thà tôi làm cày giữ cửa trong nhà Đức Chúa Trời hơn là trong trại của kẻ dữ. Ñu laĭ sa hrơi ƀơi dring sang Khua Yang, ñu yom hloh kơ rơbâo rơbâo hrơi gah rơngiao. Hiam hloh kơ wai bah amăng sang Ơi, kơ sang Ơi Adai. Hiam hloh kơ ƀing mơnuih dŏ amăng sang ƀing mơnuih soh sat. Anŭn yơh tui hăng ƀing čih tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai, ñu cảm nhận. Sa hrơi đôč dŏ amăng sang Ơi Adai. Laih anŭn pơmĭn, ñu iâu chiêm ngưỡng, ta laĭ bruă tơlơi mơyang Ơi Adai ngă. Laih anŭn iâu laĭ Ơi Adai, adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ñu yom hloh kơ 1000 1000 hrơi ƀing ta dŏ pơ rơngiao. Hiam hloh kơ kâo gak bah amăng. Kâo kơnơ̆ng gak bah amăng sang Ơi Adai, ñu hiam hloh kơ ƀing dŏ amăng anih ƀing mơnuih, ñu kẻ dữ kiăng laĭ ƀing mơnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai, pơdjơ̆ ta ƀing kẻ dữ anai, ƀing mơnuih soh sat, pơdjai teh arăng, kiăng laĭ ƀing mơnuih ta laĭ ƀu kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Laih anŭn dŏ amăng sang anŭn kiăng laĭ hmâo tơlơi ngui ngơr, tơlơi hơ̆k mơak, djŏp ta tơlơi. Samơ̆ pô anai ñu laĭ, tui hăng ƀuh laĭ, dŏ ƀing gak bah amăng anŭn. Ta laĭ ƀing ñu ƀu, ta laĭ anai, tui hăng bruă đih sar anŭn, dŏ ƀing vệ sĩ, ƀu ñŏng ôh ƀing ta laĭ trình độ cao, ƀing mơnuih rơgơi gă, samơ̆ ƀing mơnuih thâo wai lăng, ƀing mơnuih hmâo pran đôč ĕč. Arăng ƀu đòi hỏi ta laĭ tơlơi hluh, tơlơi rơgơi, ta laĭ anai hrăm hră anih prŏng, ƀôdah bruă prŏng ôh. Ta ƀuh laĭ tơlơi anai. Yom biă mă ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, pơgop hrŏm hơbĭt tơ̆ng krah sang Ơi Adai, laih anŭn bơni hơơč kơ Ơi Adai, hrup hăng sang Ơi Adai, ƀing ta ƀuh laĭ sang Ơi Adai kơjăp, dua laĭ amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ñu mơ̆n, ƀơi mông ñu kơkuh pơpŭ Ơi Adai, hmâo tơlơi dưi, tơlơi mơyang Ơi Adai dŏ hrŏm, abih bang hơdră, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn truh kơ abih hơdră, anŭn jing tơlơi bruă Ơi Adai soh sel. Hmâo mơ̆n tơlơi pơhiăp, ƀing ta juăt pơhiăp. Ngai kơ ding kơna Ơi Adai ñu ăt hmâo tơlơi wơ̆t, hmâo tơlơi mơ̆n, wơ̆t phap mơ̆n kơ tơlơi pơhiăp, tơlơi anai. Ñu laĭ mông anai jing mông yom hloh kơ abih bang. Ƀing ta čơdơ̆ng hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆ tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀu yom hă? Kâo juăt laĭ kơ ƀing sang Ơi Adai Thanh An. Bruă hơget ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hmâo mơ̆n ƀing ta rai Hà Nội, yua ƀing ta nao trơi mông arăng adoh laih. Mông arăng iâu laĭ giŏng laih. Ta laĭ thỉnh thoảng, tăp năng ƀing ta gun ngă bruă hơget. Samơ̆ anăm ôh, ƀuh tơ̆ng krah sang Ơi Adai. Rĭm ñu anai jơnum. Ta laĭ thŭn anai, thŭn adih, thŭn adih, kâo dŏ sang Ơi Adai Thanh An. Lĕ kơ ñu jơnum ta laĭ arăng pioh mông iâu laĭ giŏng laih, adoh, ta laĭ thờ phượng giŏng laih. Tơlơi yom, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn ƀing ta ñu iâu ra mắt Đức Chúa Trời, anŭn jing sa tơlơi yom. Tơl abih hơdră, samơ̆ hmâo mơ̆n ƀing ta Hà Nội. Anăm ôh tơlơi anŭn ta laĭ, nao tơ̆ng krah ta tŭ mơ̆n. Nao arăng iâu laĭ ta tŭ mơ̆n, tơlơi anŭn ƀu ôh. Samơ̆ bruă hơget yom ñu, ta laĭ čơdơ̆ng mơ̆ng mông tơlơi blung. Tơl mông arăng chúc phước giŏng. Sang Ơi Adai, hmâo mơ̆n sang Ơi Adai. Pah iâu laĭ chúc phước ơi, đa tơbiă lơkah glai lŏ lơbeh. Ƀu pơgop hrŏm hơbĭt ôh tơlơi chúc phước, ƀing khua ding kơna Ơi Adai, iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Anŭn, arăng lăng phim, arăng lăng sirma. Đưm dih lăng phim, lăng sirma, pơ rạp Diên Hồng dih. Wăl adơ̆ng abih chương trình pơkĕt, tơbiă lĕ hlâo, huĭ arăng mă mă tơlĭ, čang tơbiă čah hlâo glaĭ hlâo. Ƀing ta ƀu ôh. Giŏng iâu laĭ chúc phước ƀing ta tơbiă glaĭ hăng tơlơi rơnang. Anai yơh, sang Ơi Adai ta blung kơ ñu kơjăp, sa lĕ kơ ñu kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ñu cảm nhận ta lĕ bruă tơlơi mơyang Ơi Adai dŏ hrŏm hăng gơñu. Anŭn hrup hră Adoh Hơđăp. Ñu ƀuh glaĭ yom jăk dŏ ƀơi sang Ơi Adai kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ñu yom hloh kơ bruă gah rơngiao rơbâo rơbâo hrơi. Tăp năng ƀing ta, ƀing ta hmâo laih ƀu amăng tơlơi mĭn pran jua ƀing ta. Yua kơ kơnuih ƀing ta hmâo mơ̆n tơlơi du tơlơi kơƀah ƀing ta. Ƀing ta jơnum. Hmâo mơ̆n ƀing ta dŏ čing mĭn bruă ta pơkŏn. Ƀing ta hmâo ƀu iâu laĭ Ơi Adai amăng pran jua ƀing ta, hơjăn pran ƀing ta, amăng pran jua ƀing ta. Ơ Ơi Adai, tơlơi kơkuh pơpŭ Ih jing sa tơlơi yom. Rơkâo Ih mă đuaĭ bĕ tơlơi mĭn, tơlơi čing, tơlơi ƀlơ̆ng kâo, kiăng kâo hơđơ̆ng rơnŭk rơnua, anăp nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih. Ta hmâo laih ƀu iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta. Yua kơ ƀing ta ƀu djai ôh. Amăng tơlơi mĭn pran jua yang sat ñu pơsuaih ƀing ta. Tăp năng đơ kơ ƀing khua pơtô ñu đĭ rai iâu laĭ phung jơnum ñu hmâo nanao, iâu laĭ kiăng Ơi Adai pap brơi, kiăng Ơi Adai suôt hĭ tơlơi mĭn. Tơlơi čing ƀlơ̆ng tơlơi bơngơ̆t, tŏh hĭ tơlơi kră krĭn tơlơi mĭn ta hmâo mơ̆n samơ̆. Pơ kơ ƀing ta đấu tranh amăng pran jua ƀing ta, pơtô ñu ƀu thâo ñu kơnơ̆ng iâu laĭ čung čung abih bang. Samơ̆ pơ kơ tơlơi kruh amăng pran jua ƀing ta. Ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai laih ƀu. Năng ai ñu, ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai mơ̆n, kiăng kơ Ơi Adai mă đuaĭ hĭ dôm tơlơi mĭn, tơlơi čing, tơlơi ƀlơ̆ng. Mrô dua dơ̆ng mơ̆n. Jơlan 31. Ñu, tui hăng jơlan 31 kơ ñu laĭ giŏng kơ iâu laĭ. Sang Ơi Adai ñu pơgơi, anih jơnum ñu pơgơi. Laih anŭn kĕt ñu laĭ. Gơñu pơtô ră ruai tơlơi phrâo hiam hăng tơlơi khĭn. Yuan ñu iâu giảng đạo Đức Chúa Trời cách giản dị. Ơ phung sang Ơi Adai. Ơi Adai pioh ƀing ta dŏ hơdip ƀơi tơnah anai. Ƀing ta khŏm ră ruai tơlơi phrâo hiam Ơi Adai kơ abih bang mơnuih. Hmâo lu anih ƀing đaŏ ta ñu laĭ, ñu laĭ, mơi kiăng čăk mĭn đaŏ Ơi Adai hrup hăng čih. Plơi pla mơi, ƀu brơi mơi đaŏ, dah mơi đaŏ ñu ngă jăk anŭn. Kâo laĭ huai ôh. Anai anŭn hmâo tư cách pháp nhân nhà nước, nhà nước ñu ƀu ngă tă tăn ôh. Hlăk kơ hmâo tư cách pháp nhân, arăng ƀu brơi đaŏ jăk. Arăng hơl jăk, arăng mă jăk, arăng teh jăk. Anai arăng ƀu teh ôh, arăng ƀu ngă ta ôh, hiăp arăng hiăp ta mơ̆n. Arăng ƀu teh, arăng ƀu krĭ ta ôh. Ƀuh glaĭ. Hlăk rơnŭk sang Ơi Adai tal blung. Ƀing đaŏ amăng plơi Yêrusalem. Tơdơi arăng pơdjai Êtiên. Gơñu ta laĭ tŭ lu tơlơi tơnap, tơlơi gleh. Ƀơi anăp ƀing khua ngă yang. Ƀơi anăp ƀing lãnh đạo Do Thái. Ngă tơnap, ngă gleh gơñu. Tơl gơñu ƀu sŭk san ôh dŏ amăng plơi Yêrusalem. Gơñu đuaĭ nao tơring jum dar, plơi jum dar. Pơpă gơñu nao, gơñu ƀu rơiăt ôh. Pơpă ñu nao, gơñu pơtô Yang Yêsu Krist djai hơdip glaĭ laih. Laih anŭn truh pơ anih Samari, anih jum dar plơi Yêrusalem, vùng Yuđê. Pơpă gơñu ta đuaĭ kơdŏp yua tơlơi tơnap gleh pơ anih gơñu nao, đuaĭ tah gơñu dŏp pơ huĭ arăng thâo. Samơ̆ gơñu khŏm pơtô tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu Krist. Tui hăng anai ñu laĭ, Yang gơñu bă blai Yang Bơngăt Hiam, gơñu pơtô hăng tơlơi khĭn. Ơ phung sang Ơi Adai. Tơdah ƀing ta ƀu pơtô ôh kơ tơlơi phrâo hiam kơ phung sang Ơi Adai. Sang Ơi Adai ƀing ta đuaĭ tui tơlơi kiăng, tơlơi amoih, lu mơnuih đuaĭ kiăng tơlơi mơak kơ lŏn tơnah anai. Yuan iâu thế gian anai ñu lôi cuốn ƀing ta đuaĭ tui ñu. Kâo hơdơr glaĭ tơlơi adoh Jrai ƀing ta mrô 112, hră Yuan ƀu hmâo ôh. Ñu laĭ: Ta hmâo sa tơlơi kiăng ră ruai kơ abih kơnung djuai, či pơwir gơñu glaĭ kơ tơlơi tơpă. Nội dung tơlơi adoh anai hiư̆m ƀing ta pơmĭn. Anai mơ̆ng rơnŭk hnal tuč anai jing sa tơlơi rơngot, anai Adam, anai Êwa. Pran jua gơñu đuaĭ ataih mơ̆ng sang Ơi Adai. Čă tui tơlơi ngui ngơr, tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi khăp kiăng kơ lŏn tơnah anai. Lŏn tơnah anai thu hút gơñu, lŏn tơnah anai lôi cuốn gơñu. Samơ̆ bruă kơ ƀing ta, ta khŏm ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam, kiăng pơwir kơ gơñu mơ̆ng tơlơi soh, tơlơi rĭh răm lŏn tơnah anai kiăng kơ ñu glaĭ kơ Ơi Adai. Bruă anai Ơi Adai jao brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta khŏm pơtô ră ruai tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Hrŏm hăng sang Ơi Adai, ta blư̆ dih khĭn, ƀu huĭ ôh tơlơi djai. Dŏ gŏn, sang mơnă dŏ gŏn, khŏm pơtô tơlơi phrâo hiam kơ Khua Yang Yêsu Krist. Bơni kơ Ơi Adai. Sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta hmâo lu ƀing nhân sự. Ta laĭ, đuaĭ mơ̆ng plei pla, đuaĭ mơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta, nao ră ruai, nao pơkŏ pơjing, nao gơ̆ng jơlan kơ anih pơkŏn. Ta laĭ hrup hăng ta laĭ ñu, tui hăng số lượng ñu kâo ƀu thâo chính xác năng ai ñu. 40 čô, ƀôdah dưới 40 čô, kah yua 40 čô, nao ră ruai. Anŭn jing sa tơlơi hiam. Yua kơ hră Rôm hmâo Rôm črăn 10, lan 15b ñu mơ̆ laĭ ñu laĭ: Hiam mơak yơh, mơyun hiam yơh, plă tơkai ƀing mơnuih ră ruai tơlơi phrâo hiam. Anai jing sa bruă yom. Jing sa bruă yom. Hmâo pơtrŭt pran jua ƀing ta. Kâo hơdơr glaĭ amăng hră Daniel ñu laĭ mơ̆n. Daniel črăn 12 lan 3. Tui hăng hră Yuan ñu čih hiư̆m anai: Những kẻ khôn sang sẽ được rực rỡ như sự sáng trên vòng không. Những kẻ dắt đem nhiều người về sự công bình sẽ sáng láng như các ngôi sao đời đời mãi mãi. Những kẻ dắt đem nhiều người về sự công bình sẽ sáng láng như các ngôi sao đời đời mãi mãi. Ƀing mơnuih rơgơi anai kiăng laĭ, những người khôn sẽ được sự sáng trên vòng không. Hrŏm ƀing ta ƀuh lĕ ƀrư̆ amăng adai adih ñu hmâo tơlơi mơngač kơ ƀing mơnuih huĭ pŭ, ƀing mơnuih thâo krăn kơ Ơi Adai. Ƀing mơnuih atăt, ƀing mơnuih glaĭ kơ tơlơi tơpă. Ñu hrup hăng pơtŭ, pơtŭ, pơtŭ dah rơđah, laih anŭn pơčrang nanao amăng tơlơi mơngač ñu. Anai yơh Ơi Adai ƀuăn brơi kơ ƀing ră ruai tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Tơlơi bơni ñu ƀu thâo rơngiă ôh, tui hră 1 Kôrintô črăn 15, črăn 58. Ơ ayŏng adơi, brơi ƀing gih dŏ kơjăp. Mă bruă kơtang kơ Khua Yang, yua kơ ƀing gih thâo abih bang bruă ƀing gih mă kơ Khua Yang ƀu či rơngiă ôh. Ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai. Tui hăng ƀing ta lăng amăng hră 1 Pêtrôs črăn 3. Abih bang bruă ƀing ta akŏ pơjing, bruă ƀing ta ngă ră anai, sa hrơi tơdơi pioh akŏ apui či pơrai. Ƀing ta hmâo, ƀing ta blơi sĕ, ƀing ta ngă sang, ƀing ta ngă kơphê, ƀing ta ngă tiu, djŏp ta mơnơ̆ng, kơnơ̆ng pioh akŏ apui či pơrai. Bruă hơget ñu dŏ glaĭ? Kơnơ̆ng bruă ƀing ta, bruă gah bơngăt ƀing ta. Tơlơi ƀing ta jơnum, tơlơi ƀing ta pơyơr, tơlơi ƀing ta ră ruai tơlơi phrâo hiam, bruă hơget ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai, bruă anŭn ƀu thâo rơngiă ôh. Ră anai lu ƀing mơnuih nỗ lực djŏp ta bruă kiăng kơ pơjing rai bruă anai bruă adih. Kơ gah đeh asar anai. Ƀu dŏ nanao hlŏng lar ôh. Anŭn kiăng kơ ƀing ta kuăn ƀing mơ̆n tơlơi hơdip đeh asar, pơguăt hăng tơlơi hơdip gah bơngăt ƀing ta. Anăm ôh ƀing ta pơmĭn kơnơ̆ng bruă đeh asar ƀing ta, lui hĭ gah bơngăt ƀing ta. Samơ̆ tơlơi yom ñu gah bơngăt ƀing ta, ñu dŏ nanao hlŏng lar. Đưm dih sang Ơi Adai tal blung, kơ ñu pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai, tơlơi khĭn. Ơi Adai kiăng yua abih bang ƀing ta mơ̆n, kiăng ƀing ta pơtô tơlơi pơhiăp. Anăm ƀing ta dơr iăt ôh, anăm ƀing ta dơr iăt ôh. Brơi ƀing ta pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ră ruai, pơtô tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu Krist kơ abih bang mơnuih, kiăng kơ thâo hmư̆, kiăng kơ ñu thâo krăn, đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng pơtô tơlơi pơhiăp ôh, samơ̆ ƀing ta pơdah hăng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, kơnuih tơlơi hơdip ƀing ta, biă mă ñu hmâo ƀing hlăk ai, ƀing tăm gra, pran jua ƀing ta anăm ƀăt jơk lŏn tơnah ôh, samơ̆ brơi ƀing ta ngă bruă hơget kiăng kơ pơmơak kơ Ơi Adai. Mrô klâo dơ̆ng mơ̆n, amăng jơlan 32. Kơ laĭ, ñu laĭ nhiều người mới thêm vào hội thánh. Hmâo lu ƀing mơnuih thim nao amăng sang Ơi Adai. Đưm dih wơ̆t dah arăng pơdjai ơi Tian, arăng ngă sat kơ ƀing đaŏ. Samơ̆ ƀrư̆ hrơi lu mơnuih wơ̆t glaĭ đaŏ Khua Yang Yêsu Krist lu biă mă. Tơlơi anai ƀing ta liên tưởng truh kơ tơlơi hơdip sang Ơi Adai ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai. Tơ̆ng krah sang Ơi Adai pơbreng ƀing ta. Hmâo lu ƀing ayŏng adơi ƀing ta grŏk jơlan. Ñu wơ̆t glaĭ pơjơnum lu laih. Hmâo lu ƀing mơnuih ƀơ̆ng mơñum khăp kiăng. Ñu wơ̆t glaĭ jơnum, ñu wơ̆t glaĭ kơ hmua tơlơi soh ñu. Bơni kơ Ơi Adai prŏng prin. Ƀing ta tơña tơ̆ng mơ̆n. Yuan ñu thử đặt câu hỏi. Sang Ơi Adai ƀing ta ră anai hmâo hơdôm čô ƀing mơnuih đaŏ phrâo. Hmâo mơ̆ ƀing mơnuih phrâo mŭt amăng tơpul adoh. Yua kơ kâo tơlơi ƀu pơgop sang Ơi Adai pơbreng ôh. Amĭ Esa či glaĭ ră kâo ƀuh thông tin sang Ơi Adai plei Breng. Ñu laĭ sang Ơi Adai plei Breng đĭ ai jăk. Lu mơnuih hlâo dih jăk ƀu đĭ adoh ôh. Ră anai ñu đĭ adoh. Ră anai hmâo lu ƀing mơnuih hlâo dih jăk ƀơ̆ng mơñum, ră anai ñu wơ̆t glaĭ mŭt tơpul adoh. Yuan ñu iâu số người thêm vào ban hát. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Hmâo mơ̆n sang Ơi Adai jơnum lu. Djơ̆ tơlơi jơnum prŏng, tơlơi kơ pơjing prŏng, adoh lu biă mă. Samơ̆ djơ̆ kơ tơlơi jơnum, rơjuh, brel, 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 ƀiă mơnuih đôč đĭ adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ta ƀu kiăng ôh hiư̆m anŭn. Ta kiăng hăng abih pra ƀing đaŏ, ayŏng adơi ƀing ta, lu ƀing mơnuih dự phần ban hát kiăng kơ adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Laih anŭn hmâo hơdôm čô ƀing mơnuih thêm mŭt nao amăng nhân sự. Nhân sự anŭn kiăng laĭ đơ ƀing djru mă bruă, rơngiao kơ ƀing chấp sự, ƀing Yuan iâu nhân sự. Nhân sự anŭn pơmơ̆ ƀing djru bruă đah kơi, djru bruă đah mơi, đah anăm tăp năng ƀing čuă ngui, tăp năng ƀing tơlơi bruă, djru bruă hlăk ai, djru bruă čơđai hơget. Anŭn yơh arăng iâu, ta iâu nhân sự, hmâo lu ƀing mơnuih, mă thêm mơnuih mă bruă kơ Ơi Adai. Anŭn yơh Ơi Adai kiăng mă kơ abih bang ƀing đaŏ ƀing ta sa pran sa jua sa tơlơi mĭn, laih anŭn gŏp hrŏm hơbĭt. Hmâo mơ̆n sang Ơi Adai. Thŭn, tơlơi thŭn anŭn, kơnơ̆ng hơ brel, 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 ƀu hmâo mơnuih đĭ ôh. Či hmâo ƀiă, ƀiă ñu hmâo mơnuih trŭn tơ̆k mơ̆n. Anŭn jing sa tơlơi rơngot. Samơ̆ ta ƀuh glaĭ tình hình amăng plei Yêrusalem, sang Ơi Adai ta tình trạng tơlơi đaŏ pơ anŭn hơget, wơ̆t dah tơlơi tơnap gleh laih anŭn. Hmâo thêm mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Hmâo thêm mơnuih mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Ta kiăng biă mă ƀrư̆ hrơi thêm mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Anŭn jing ñu dấu hiệu của hội thánh vững mạnh. Hrup hăng ta kiăng mơ̆n, đơ ƀing kơ phrâo đaŏ, ƀing phrâo đaŏ. Kiăng kơ ñu, ta laĭ, theo thời gian, Yuan ñu laĭ, ta laĭ, sôi lan. ta lĕ sui thŭn laih, hơget ñu hluh tui, ñu prŏng tui, ñu kơjăp tui, ñu djơ̆ phŭn hrŏm hơbĭt hăng ayŏng adơi, nao hlâo laih amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai, kiăng biă mă kơ tơlơi anŭn. Kơ phung sang Ơi Adai. Mrô anŭn jing mrô klâo. Sang Ơi Adai kơjăp anŭn sang Ơi Adai. Hmâo thêm mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Hmâo thêm ƀing mơnuih mă bruă kơ Ơi Adai. Hmâo thêm tơpul adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hmâo thêm tơpul ta lĕ ră ruai tơlơi phrâo hiam. Anŭn jing ta lĕ sang Ơi Adai hmâo tơlơi kơjăp. Ƀu djơ̆ ôh, ta lĕ dŏ hơnơ̆ng dôm anŭn. Dŏ hơnơ̆ng dôm anŭn. Kâo ƀuh glaĭ sa mar bli ñu ngă gơ̆ng jơlan sang Ơi Adai plei čan. Sa čô anŭn ñu hlăk sang Ơi Adai ñu aka hmâo grê ôh. Sang Ơi Adai jao bruă ñu mơ̆ng rĭm guah hrơi juh ñu nao sĕp grê. Ñu nao sĕp grê ĕč. Ƀing đaŏ nao, krơi ñu sĕp lĕ jơ̆ng bah. Tơl lăng ñu mă bruă sui thŭn ƀĕ. Sang Ơi Adai pơmĭn kiăng kơ plih mơnuih pơkŏn. Yua kơ ñu mă bruă sui laih pap ñu. Nao ta lĕ, nao ta lĕ hơnual hloh abih bang tơ̆ng mơ̆n, laih anŭn sui thŭn yun lan tơ̆ng mơ̆n kiăng plih mơnuih pơkŏn. Ñu hmư̆ ñu pă ñu lĕ, kâo rơngot jăk ñu lĕ. Bruă kâo anai, kâo ƀu thâo hră ôh. Kâo ƀu thâo bruă hơget ôh gah rơngiao kơ pơkŏn amăng bruă djru bruă sang Ơi Adai. Kâo kơnơ̆ng dăp grê, kâo mơak laih. Samơ̆ ƀing gih kiăng plih ƀing mơnuih pơkŏn. Kâo rơngot. Anŭn jing sa tơlơi ƀuh glaĭ pran jua kơ ñu. Pô tơdah dăp grê đôč ĕč, ñu ƀuh glaĭ yom amăng bruă Ơi Adai. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta ý thức kơ tơlơi anŭn. Ý thức kơ tơlơi anŭn. Hrup hăng rơkơm rơmai ƀing ngă gơ̆ng jơlan đơ̆m dih. Ñu ră ruai kơ pô sang Ơi Adai Ƀăn Mơ Thuột. Arăng djơ̆ hrơi kơ Noel. Pô pơtô rơkâo: Ơ ƀing hlăk ai tăm gra, brơi ƀing gih mă grê mơ̆ng sang jơnum, đưm dih čang mă grê mơ̆ng sang jơnum ih. Pioh gah rơngiao, pioh mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Hmâo sa čô yă tha, ñu nao ñu hrŏm hơbĭt. Ƀing hlăk ai ñu, ơ yă, yă, brơi ih pơdơi, pơdơi, mơ̆k mơi, mơ̆k mơi mă bruă ñu. Ñu, ơ anai, ơ čô. Ƀu djơ̆ hơjăn ƀing gih ôh kiăng mă tŭ tơlơi bơni mơ̆ng Ơi Adai. Kâo kiăng mă tŭ tơlơi bơni mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n. Yua kơ ñu ý thức arăng ñu lĕ, ñu mă bruă anŭn ñu lĕ, ƀu djơ̆ ñu mă bruă mơnuih, ñu mă bruă kơ Ơi Adai. Tui gah ih sat lĕ, ñu tơha, ñu pơdơi, tơ arăng lĕ, arăng prap preng ană ƀơ̆ng ajơ̆ng, rai ƀơ̆ng ƀơ̆ng samơ̆ ñu lĕ hơget. Kâo kiăng mă tŭ tơlơi bơni mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n. Anŭn jing sa bruă yom. Hmâo ƀing mơnuih thêm djru bruă sang Ơi Adai. Kơ yơ̆ng sang Ơi Adai anŭn jing sa tơlơi yom. Sang Ơi Adai Yêrusalem tal blư̆ mơ̆ng dih ñu hmâo laih tơlơi anŭn. Mrô pă tơ̆ng mơ̆n. Amăng jơlan 32b. Kơ ñu ñu lĕ cứ một lòng một ý với nhau. Sa pran sa jua, sa tơlơi pơmĭn, kơ tơlơi plei Breng tơlơi nao hơroh ia, ñu hiăp hơroh ia, ña hơroh lan. Hiăp hơroh ia, ña hơroh lan. Kiăng laĭ, ngă abih bang bruă, hmâo tơlơi rơnŏm, tơlơi pơgop, anŭn jing sa tơlơi hiam. Samơ̆ lŏn tơnah ră anai tui hăng Yuan hlâo ñu lĕ anai, tui hăng kâo tŭk ngô Yuan ñu lĕ chín người mười ý. Tơpăn čô mơnuih đôč samơ̆ amăng anŭn ñu hmâo tơlơi pơmĭn ñu 10 mta, 10 mta tơlơi pơmĭn. Tui hăng khua pơtô Nguyễn Hữu Bình ñu lĕ amăng Yang Krist ñu lĕ 10 người một ý, trăm người một ý, nghìn người một ý. Amăng Khua Yang Yêsu Krist ñu lĕ 10 čô kơnơ̆ng sa tơlơi pơmĭn. 100 čô ăt sa tơlơi pơmĭn mơ̆n, 1000 čô ăt sa tơlơi pơmĭn mơ̆n. Kiăng laĭ bruă sang Ơi Adai đưm dih. Yua kơ ñu sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn. Anŭn yơh sang Ơi Adai. Tơdah lĕ ƀu sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn ôh, arăng iâu sang Ơi Adai anŭn sang Ơi Adai ƀu rơnŏm. Sang Ơi Adai anŭn jing sang Ơi Adai pơkah pha. Sang Ơi Adai pơkah pha. Ƀing ta ƀuh glaĭ, ƀing ta ƀuh glaĭ kơ tơlơi anŭn, kơ sang Ơi Adai ră anai. Yua hơget sang Ơi Adai ñu ƀu kơjăp ôh? Ƀing ta tơña, yua hơget sang Ơi Adai ñu ƀu kơjăp ôh. Ñu tơbiă rai tơlơi pơgao, Yuan iâu tên kiêu ngạo amăng pran jua ƀing ta. Kâo pơmĭn, kâo jing tha sang yang, kâo jing ƀing đaŏ. Tơlơi pơmĭn kâo hloh kơ pô anai, hloh kơ pô adih. Ƀu chấp nhận ôh kơ arăng. Ƀu tŭ kơ arăng ôh, jing hĭ tơlơi pơkah pha. Tơlơi pơkah pha ñu tơbiă rai mơ̆ng hlơi? Yang sat ñu yua hơdră jơlan ñu kiăng kơ chia rẽ sang Ơi Adai ƀing ta, kiăng pơčơlah amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta jing ƀing đaŏ Ơi Adai. Ñu laĭ ƀing ta khŏm hmâo ñu iâu, ñu ƀing ta khŏm hmâo, Yuan iâu ñu khiêm nhường. Khiêm nhường. Tơlơi rơun du. Hơget arăng kiăng blang tơlơi rơun du anai? Kâo pô pơtô tui anai. Ta ƀu laĭ ôh jing khua pô pơtô. Kâo ƀu hmâo tơ̆ng krah ƀing pô pơtô, ƀing tha sang yang ƀing ta pơ anai. Hmâo mơ̆n ƀing tha sang yang ñu bình thường, hmâo mơ̆n ƀing sang yang ñu nổi bật amăng tơlơi pơtô blang tơlơi rơgơi. Samơ̆ hmâo ƀing pơkŏn pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Yua kơ ñu lăng ñu tơlơi hluh, ñu hloh kơ pô anŭn, ñu ƀu kiăng hmư̆ ôh. Ñu ƀu sa pran sa jua ôh. Yua kơ ñu lăng hloh kơ pô anŭn. Anŭn jing tơbiă rai tơlơi pơgao laih. Samơ̆ pơ kơ khiêm nhường hiư̆m pă? Wơ̆t anai dah ñu ta lĕ tha, ƀôdah wơ̆t dah ñu tơdăm kơ tơlơi hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp, hluh tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ta hloh ñu. Samơ̆ yua kơ ñu pơđŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp, yua kơ ñu pơđŏk anŭn jing pơđŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp, yua kơ ñu chia sẻ jing pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta khŏm hmư̆, ƀing ta khŏm chấp nhận. Yua tơlơi ñu ƀu hrŏm hăng ta ôh. Anŭn arăng iâu khiêm nhường. Yua kơ tơ̆ng krah ană mơnuih ƀing ta, tơlơi hluh về hoàn cảnh gia đình, về trình độ dân trí ñu thấp, cao, đa ber đa glŏk. Đa ber đa glŏk anŭn yơh, kiăng kơ gơñu hmâo tơlơi pơgop lĕ sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn. Đơ kơ ƀing hrăm lu, ƀing hluh lu, ñu khŏm khiêm nhường, khŏm chú ý, khŏm lắng nghe kơ ayŏng adơi ƀing ta. Bên cạnh đó, anai Yuan anai, ƀu djơ̆ ôh, tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta, ta ngă bruă hơget ƀing ta hmâo tơlơi ñu iâu bất đồng ý kiến, ƀing ta pơčah. Pơčah. Kâo dŏ amăng sang Ơi Adai Yuan. Yuan ƀu djơ̆ gre ta ôh Yuan. Ƀu gih. Ñu laĭ čơp. Ñu pơčah ŏng ră hăng. Tơlơi ƀu gih. Pơčah čăk hơp, pơčah djơ̆ lŏn tơnah Yuan. Samơ̆ kiăng kơ ñu pơčah anŭn. Kư̆m gre ta hơget. Bất hòa. Yuan ñu iâu ñu lĕ bất đồng, đừng bất hòa. Pơčah pơčah mơ̆n. Giŏng anŭn hơget. Rơnŏm glaĭ. Anăm ten yap năng tah kơ bruă anŭn. Samơ̆ kơ anŭn gre ta mă kơ mă lơi ta lĕ. Anai arăng lĕ djă pioh tơlơi hil amăng pran jua. Rơngot amăng pran jua. Kâo pơhiăp rai ƀu tŭ ôh, kâo pơhiăp rai ƀu ngă. Rút lui anai. Git bruă, git bruă, git pơgop čăp ña, git pơgop tơlơi mĭn. Yuan ƀu ôh. Ñu pơhiăp ƀu gih ta mơ̆n, adih ta mơ̆n. Hmâo tơlơi pơčah ta mơ̆n. Giŏng kơ tơlơi pơčah anŭn. Ta lăng rŏ hil samơ̆ rơjuh pơ anăp, blan pơ anăp, vẫn trở lại bình thường, kâo ƀuh lĕ sang Ơi Adai Yuan. Pơčah čăk, pơdah čăk hĭ pơ, samơ̆ ta lĕ bất đồng ý kiến, samơ̆ ñu ƀu hmâo bất hòa. Samơ̆ tơdah lĕ kơ anŭn gre ta ñu mơñun, pơčah ñu mơñun năng ai ñu. Phar wih đơi ƀô̆. Mă ñu dơ̆ng săm hĭ dŏ ñu hơlan, pơdah pih hơlan mă, tơlơi ia ñu mă săm, samơ̆ Yuan huai ôh. Kâo lăng glaĭ. Sa hrơi rơgơm, ta lĕ, mục sư Huỳnh Như Linh nao. Ñu nao, nao jơ̆ng biă tơlơi pơhiăp ñu lĕ. Ñu lĕ, ơ khua pơtô, ñu lĕ, Yuan pơtô ñu lĕ. Ih pơhiăp tơlơi anai đúng, ñu lĕ, nói mà không đúng chỗ. Yua hơget? Ih pơhiăp tơlơi anai đang leh, ih pơhiăp mơi jing tha sang yang wă. Ih pơhiăp lĕ ƀing djru đaŏ, tơlơi anai ñu ƀu hluh ôh, ka kơjăp tơlơi đaŏ, ñu ƀu pơmĭn tă tăn. Dah, ta lĕ rơgơm ơi mục sư Linh, hơi mă ăm ƀô̆. Samơ̆ ta ƀuh lĕ tơdơi kơ mơ̆ng hơi lĕ bĕ. Tơdơi kơ năm pơhiăp anŭn jing ta lĕ, ƀuh lĕ bình thường lĕ tơ̆ng pơhiăp tơ̆ng. Ñu pơdjơ̆ tŏ gơ̆p, ñu pơčah tŏ gơ̆p, ñu kơ ñu wơ̆t lĕ, wơ̆t lĕ tơlơi rơnŏm tơ̆ng. Amăng phung sang Ơi Adai ƀing ta. Kar kaĭ hmâo mơ̆n tơlơi ƀing ta, sa pran sa jua sa tơlơi mĭn. Samơ̆ Kâo ƀuh glaĭ sa pran, sa jua, sa tơlơi mĭn anai. Mơ̆ng anai ñu hmâo ơi Misen. Jing pô pơtô wai lăng. Kâo ƀuh glaĭ sang Ơi Adai Yuan tăp kơ nao, kâo ƀuh hrăm tui. Bruă hơget ñu ngă amăng sang Ơi Adai, ñu ngă bài bản jăk. Bài bản jăk. Hlâo ñu čang ngă bruă hơget anŭn, khŏm họp ban chấp sự, khŏm ra biên bản, ñu mă ngă. Ƀu hmâo. Ñu kiăng kơ djru tơlơi hơget thâo, tơ̆ng krah ƀing tơnap, ƀing hơget thâo, ñu khŏm trŏng sai, laih anŭn họp chấp sự, ra biên bản, čih biên bản, ñu mă dưi trích prăk sang Ơi Adai djru. Mă trích gơnam sang Ơi Adai djru. Kơ ñu mă bruă. Đối với Yuan Lao ta lĕ gah hành chánh ñu bài bản jăk pơ, samơ̆ yua kơ tơlơi hơdip mơyang, ñu kiăng jơnum kơ ñu nao jek. Kiăng jơnum kơ ñu nao pĕ boh. Samơ̆ ñu mơñun. Sa ƀuh glaĭ gah kơ hră mơar ñu, ƀing ta amăng hành chánh sang Ơi Adai ƀing ta nên học theo. Tơlơi pơčah tŭk tăk ñu, ñu rơnŏm glaĭ ƀing ta học theo. Anăm ƀing ta hrăm tui ôh kơ ñu jơnum jơ̆ng glaĭ anŭn. Glaĭ nao pơ ta lĕ đang cà phê ñu, đang tiu ñu. Anăm ƀing ta hla tui ôh kơ tơlơi anŭn. Kâo ƀuh glaĭ amăng Yuan. Anŭn yơh, tui hăng tơlơi pơhiăp anai ñu lĕ, gơñu sa pran, sa jua, sa tơlơi mĭn. Pơgop hrŏm hơbĭt. Bruă thâo pơgop anŭn, ñu dưi jing soh sel, wơ̆t dah tơlơi gleh tơlơi tơnap tap. Hmâo sa tơlơi ră ruai. Anai ñu ƀing ta thâo lĕ, ƀing ta thâo bĕ plơi Đup. Ơi Misen thâo. Pơ ta kơ ƀing ta tơ anai ƀing ta thâo bĕ plơi Đup. Plơi Đup ñu jing pơ 1000 dih. Plơi Đup anŭn, ñu rơngiă hĭ ý nghĩa, ý nghĩa chính ñu. Ơi Misen, sa hrơi kơ ñu jơnum pơ sang Ơi Adai, ta lĕ anŭn, Ama Sem. Kơ ñu ră ruai glaĭ, ring pơ ñu ră ruai glaĭ. Ñu lĕ plơi Đup, đưm dih ñu lĕ Prăng pơanăn brơi plơi Rông Đup. Rông Đup. Yua hơget Rông Đup, ñu hmâo ý nghĩa ñu mơ̆n. Tui hăng ta lĕ Đup anŭn. Ñu anai, hrup hăng ta lĕ bung sang Ơi Adai ta, ñu Đup lah, ñu Đup ñu anai. Kơm lĕ Nhon ñu anai. Sang Ơi Adai, plơi Rông Đup anŭn, ta lĕ ha boh plơi. Mă rông čoh klă lĕ Đup ñu anai. Yua hơget ñu čoh klă anŭn. Plơi ƀu thâo pơgop, plơi ƀu sa pran sa jua sa tơlơi pơmĭn, mă ha boh rông ƀu jơ̆ng ôh. Prăng thâo čăk Prăng pơanăn plơi Rông Đup, kiăng laĭ plơi mă ha boh rông ƀu jơ̆ng ƀu thâo pơgop. Arăng mă rông čăk kăn. Ñu ñueng kơ lĕ đĭ ñu anai, arăng ngă hiam. Kơ ñu tih čoh klă lĕ Đup ñu anai. Anŭn yơh ta lĕ ý nghĩa ñu čăk plơi Rông Đup, čăk plơi ƀu thâo pơgop. Sang Ơi Adai ta đưm dih ƀu ôh, ñu hmâo tơlơi pơgop. Ñu hmâo tơlơi pơgop. Laih anŭn sa pran sa jua, sa tơlơi mĭn. Djơ̆ kơ lĕ tui lŏn tơnah anai ñu lĕ chín người mười ý, samơ̆ amăng Ơi Adai, tức là 10 người một ý, kiăng ƀing ta sa pran sa jua, sa tơlơi mĭn, hrup hăng sang Ơi Adai đưm dih, ñu ba rai kơ tơlơi hiam, kơ tơlơi tŭ yua, samơ̆ brơi ta mă đuaĭ hĭ hơget tơlơi pơmĭn ta lĕ ten kiêu ngạo ƀing ta, samơ̆ brơi ƀing ta nanao khiêm nhường, laih anŭn luă gŭ pơpŭ tơdruă ƀing ta wơ̆t tơdah ƀing ta hloh ñu về hoàn cảnh, về trình độ dân trí djŏp ta tơlơi samơ̆ amăng Khua Yang ƀing ta jing yom soh sel. Ơi Adai ƀu kơ ƀing mơnuih khua pơtô yom, ƀing mơnuih rơgơi yom, ƀing mơnuih pơgrŏng yom. Bơngăt abih bang ƀing ta, ƀing đaŏ, ƀing khua pơtô, abih bang ƀing ta yom soh sel ƀơi anăp Ơi Adai. Hnal tui ñu jing mrô rơma prŏng ñu dơ̆ng ñu iâu hăng abih pran jua khăp kơ tơdruă. Amăng jơlan 32, sai truh 35 ñu lĕ hết lòng yêu thương nhau. Tui hăng ƀing ta ƀuh glaĭ tơlơi kâo đŏk glaĭ. Gơñu hăng abih pran jua khăp kơ tơdruă. Mức độ ñu khăp kơ tơdruă hiư̆m pă. Abih bang yua kơ ta lĕ ană mơnuih ƀing ta hơdip. Ñu iâu thành phần xã hội. Hmâo ƀing mơnuih hin, hmâo ƀing mơnuih pơgrŏng. Hmâo ƀing mơnuih rơgơi, hmâo ƀing mơnuih ta lĕ anŭn bình thường amăng tơlơi hơdip ñu. Tơdang gơñu đaŏ laih, gơñu mă tŭ laih kơ tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu Krist. Gơñu hmâo tơlơi khăp tơdruă. Amăng tơlơi khăp anai ñu laĭ hơget? Ñu ƀu brơi ôh sa čô amăng ƀing gơñu hmâo tơlơi kơƀah, ƀu hmâo gơnam, ƀu hmâo mơnơ̆ng yua. Samơ̆ kâo lăng mơ̆n amăng hră ơi Misen ñu tăng amăng hră tơlơi pơhiăp phrâo anai. Yua kơ ta lĕ, ñu čă tui boh hiăp amăng rơnŭk ta anai ñu laĭ. Ñu iâu thỉnh thoảng những người bán ruộng, bán đất, mang số tiền trước mặt các sứ đồ. Là thỉnh thoảng là ƀu djơ̆ lĕ abih bang gơñu ôh. Hmâo mơ̆n amăng anŭn mơnuih. Ñu pơgrô lĕ sang ñu, pơgrô lĕ mua ñu, yŭm prăk ñu, jên ñu pơgrô anŭn, ñu ñă nao ƀơi anăp tơlơi khua ding kơna. Khua ding kơna anŭn yơh tơlơi, tơlơi ñu nao pơpha brơi kơ ƀing mơnuih ƀun rin, ƀing mơnuih tơtap, đơ ƀing mơnuih mă bruă Ơi Adai, ƀing mơnuih đuaĭ hyu, tui hăng tơlơi anai ră lĕ jơlan rơbat kơ ñu nao jĕ ƀôdah ataih, tui hăng gơnam ƀơ̆ng huă kơ ñu, mơnơ̆ng yua kơ ñu. Anŭn yơh sang Ơi Adai hmâo tơlơi khăp kơ tơdruă. Tơdah ƀing ta lăng amăng mạng xã hội, biă mă ñu Covid-19 anai, pơ Sài Gòn adih, ta lăng tơlơi pap jăk mơ̆n. Lu mơnuih rơngiă bruă, lu mơnuih ƀu hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng ôh. Yua kơ ta lĕ giãn cách xã hội, chỉ thị 15, tơbiă arăng tiếp tục chỉ thị 16 dơ̆ng. Laih anŭn hmâo lu mơnuih ur, lu mơnuih krao yua kơ ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Đa lĕ ană mơnuih ñu lĕ tĕ yĭ, kâo lăng mạng sa čô ƀing miền Nam, miền Bắc, pơ Lạng Sơn adih, sang anŏ tơnap. Ñu dêh mă bruă, mă bruă prŏng, arăng ƀu tŏ ôh yua ñu 47 thŭn. Ñu mă bruă đĕ, ta lĕ, tơ hyu mă bruă brơi, ta lĕ, arăng mă bruă pơhai lĕ arăng pha ñu jing, prăk jing 300.000. Ñu blơi gói mì. Gói mì ñu ƀơ̆ng 19 hrơi, agoh laih. Klâo hrơi ƀu hmâo asơi, ñu tĕ yĭ agoh, dơ̆ng djai, tĕ brĕt, tĕ păn biă ôh. Sang jum čar thâo, nao djru ñu, pha ñu. Ta ƀuh glaĭ, pap jăk mơ̆n. Samơ̆ ană plơi pla yơh, ñu gum, ñu djru anai tơdruă. Sang Ơi Adai, ta blung anŭn dih. Ñu hmâo tơlơi khăp kơ tơdruă, ƀu brơi amăng kơ ñu kơƀah sa mơta bruă. Ƀu djơ̆ ñu tah anŭn ñu iâu mă kĕ. Ñu ƀuh hlơi pô tơnap, hlơi pô găn tơlơi gleh, hlơi pô găn tơlơi tơnap tap, kơ ñu hăng abih pran jua, kơ ñu djru. Laih anŭn pran jua kơ ñu ta lĕ ƀu gleh tơsĕn ôh. Pran jua kơ ñu ta lĕ anŭn tơmah. Pran jua kơ ñu lĕ lăng kơ mơnuih jum dar kar hăng kơ ñu pô. Tui hăng hră Yôhan, črăn 13, lan 34, 35. Ñu laĭ, kâo brơi kơ ƀing gih sa tơlơi juăt phrâo anai. Kiăng laĭ brơi kơ ƀing gih khăp kơ tơdruă. Yua kâo hmâo khăp laih kơ ƀing gih hiư̆m pă, ƀing gih brơi ƀing gih khăp kơ tơdruă kar kaĭ mơ̆n. Kâo brơi ƀing gih sa tơlơi juăt phrâo anai, brơi ƀing gih thâo khăp kơ tơdruă. Kâo khăp kơ ƀing gih hiư̆m pă, kiăng ƀing gih thâo khăp kơ tơdruă ƀing gih, tui anŭn mơ̆n. Anŭn jing săp Khua Yang Yêsu laĭ hăng ƀing ding kơna ñu. Ơ phung sang Ơi Adai. Tơdah ta ră djơ̆ kơ tơlơi khăp, lu mơnuih ñu laĭ hơget? Khăp hăng ƀơ̆ng, hăng jơlah boh hiăp, pran jua ñu ataih. Samơ̆ tơlơi khăp sĭt jing tơlơi khăp pơrơđah hăng bruă ngă. Ƀu djơ̆ khăp hăng ƀơ̆ng bah jơlah tơlơi pơhiăp ôh. Lu mơnuih ta ñu laĭ khăp hăng ƀơ̆ng bah jơlah tơlơi pơhiăp, samơ̆ pran jua ñu ta laĭ anŭn ƀu khăp sĭt ôh. Samơ̆ amăng Ơi Adai ñu kiăng ƀing ta thâo khăp kơ tơdruă. Tui hăng kâo pơđŏk kơ ƀing ta amăng hră Kôlôs đưm dih. Ơi Pôl ñu mơak ƀuh kơ sang Ơi Adai Kôlôs thâo khăp kơ tơdruă. Hră Kôlôs črăn 1 lan 3 truh kơ lan 4. Tơdang iâu laĭ brơi kơ ƀing gih, gơmơi nanao bơni kơ Ơi Adai, Ama kơ Khua Yang ƀing ta jing Yêsu Krist. Yua kơ gih gơmơi hmâo hmư̆ laih tơlơi đaŏ ƀing gih amăng Krist Yêsu. Laih anŭn tơlơi ƀing gih khăp kơ abih bang ƀing mơnuih rơgoh hiam. Tơlơi anai, ơi Pôl ñu bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀuh glaĭ ƀing đaŏ pơ plơi Kôlôs, gơñu thâo khăp kơ tơdruă ƀing đaŏ. Ƀu djơ̆ ôh dŏ anŭn ôh, tơlơi khăp anŭn ñu iâu phát huy dơ̆ng mơ̆n. Nanao, nanao. Anai jing sa bruă tơlơi yom. Khua Yang Yêsu laĭ hăng ƀing ding kơna đưm dih amăng črăn 35: Tơdah ƀing gih thâo khăp kơ tơdruă, arăng či thâo krăn ƀing gih jing ding kơna Kâo. Hmâo mơ̆n arăng đaŏ, yua mơ̆ng ƀing đaŏ ƀing ta thâo khăp, thâo pơgop, thâo djru. Samơ̆ tơlơi adoh kơ ƀing ta hră Jrai ta phrâo anai anai ñu hmâo pơblang, hlâo mơ̆ng dih ñu ka pơblang ôh. Ñu laĭ: Kiăng arăng ƀuh Yêsu amăng ih. Djơ̆ tui hăng tơlơi pơhiăp anai, tơdah ƀing gih thâo khăp kơ tơdruă mơ̆ng anŭn arăng či thâo krăn ƀing gih jing ding kơna Kâo. Anai jing sa tơlơi yom mă ƀing ta djă tơlơi khăp. Tơlơi khăp yơh ñu chinh phục được abih bang tơlơi. Tơdah sang Ơi Adai ƀing ta ƀu hmâo tơlơi khăp tơdruă. Tơdah sang Ơi Adai ƀing ta ƀu hmâo tơlơi rơnŏm, tơlơi pơgop, ñu ba rai tơlơi ƀu hiam ôh tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta. Tơlơi khăp ƀing ta pơhiăp hăng amăng bah jing amuñ đôč samơ̆ amăng lăm pran jua ƀing ta. Tơdah ƀing ta ƀu kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai ôh, ƀing ta ƀu đăm ôh ngă tơlơi anai. Sa hrơi kâo lăng hră, kâo hơdơr, ñu ruai glaĭ. Hlăk đại chiến thứ hai bùng nổ. Sa čô anŭn, ƀing phát xít Đức, pơnah djai lĕ bơnai ñu hĭ, pơnah djai lĕ dua arăng ană ñu hĭ. Tơl phát xít Đức ñu bại trận, thua bĕ, arăng mă ñu, pô anŭn. Pô anŭn jing sat biă mă. Ƀing wai sang bơnă laĭ ñu: Hiư̆m ih ngă kơ pô anŭn? Ih kiăng pơdjai ñu, mơi brơi ih pơdjai ñu. Ih kiăng ngă hiư̆m pă tui hloi ih ngă. Yua kơ ñu pơdjai bơnai ih, pơdjai ană ih. Bơnai ih ƀu hmâo soh ôh, ană ih ƀu hmâo soh, yua hơget ñu pơdjai? Ñu laĭ: Brơi ƀing gih pap brơi ñu, anăm pơdjai ñu ôh. Arăng hiư̆m ngă? Ñu pơdjai ană ih, pơdjai bơnai ih. Ih pơdjai tơlơi ñu ƀu soh ôh. Ñu laĭ: Kâo iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ơi Adai laĭ kơ kâo brơi kâo khăp kơ ñu, anăm pơdjai ñu ôh. Ƀing ta ƀuh glaĭ. Arăng pơdjai lĕ ană, arăng pơdjai lĕ bơnai, ta ƀu hmâo ta hnal ôh. Hna grê ta lĕ, năng ta mă ñu, ta čoh rơbal ñu, ta ƀu hrăp ôh. Samơ̆ anăm pơdjai ñu ôh, pap brơi ñu. Yua hơget mức độ ñu dưi pap brơi ƀing mơnuih pơdjai ană bơnai ñu hơget? Kâo iâu laĭ kơ Ơi Adai, Yang Bơngăt Hiam laĭ kâo khăp ñu, anăm pơrăm ñu ôh. Anai vượt quá tơlơi suy nghĩ của con người amăng tơlơi khăp. Ƀing đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Tơdah tơlơi khăp Ơi Adai ƀu hmâo amăng pran jua ƀing ta, ƀing ta ƀu mă tŭ ôh Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai, ƀing ta ƀu ñă kơjăp ôh tơlơi khăp. Sang Ơi Adai ta blung. Mức độ ñu pơgrô tơnah, pơgrô sang. Laih anŭn abih bang dram gơnam ñu, ñu yap ta lĕ, ñu iâu dram gơnam hrŏm hơbĭt. Dram gơnam hrŏm hơbĭt. Pơtô ta hăn, pô pơgrŏng hăng mơnuih ƀun rin, ñu kiăng kơ hrŏm hơbĭt dram gơnam ñu, hiư̆m thâo gih lĕ. Dram gơnam ñu mơ̆ng ai ñu, kâo mơ̆ng ai ñu, samơ̆ sang Ơi Adai ta blung. Ñu vượt qua amăng rơnŭk ƀing ta, ta hơdip anai anai tơlơi khăp kơ gơñu. Yua mơ̆ng tơlơi khăp anŭn mơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ng ană mơnuih ta ƀu anăm ôh. Rơkâo tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai djru amăng pran jua kơ rĭm čô ƀing ta. Anai tơlơi kruh amăng čar Việt Nam ƀing ta. Tơm brơi. Kâo lăng amăng mạng. 13.000 čô mơnuih ñu măk mơi. 30.000 čô ƀing mơnuih djai. Ta ƀuh glaĭ. Covid anai. Ñu ƀu dơ̆ng glaĭ ôh, ƀôdah ñu ƀu yam ôh, samơ̆ ñu tăng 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 mơ̆n. Tơlơi kruh amăng čar Việt Nam ƀing ta. Ƀing ta khăp kơ bơngăt ană mơnuih, ƀing ta khăp kơ ană plơi pla ƀing ta. Amăng ƀing ta anai, hmâo bĕ ƀing mơnuih glaĭ pơ sang iâu laĭ brơi kiăng Ơi Adai suôt hĭ Covid mơ̆ng čar Việt Nam ƀing ta. Ƀing ta iâu laĭ bĕ. Tơdah ƀing ta khăp kơ plei pla, khăp čar Việt Nam ƀing ta, iâu laĭ Ơi Adai bĕ, ơ Ơi Adai pơgang brơi sang Ơi Adai. Kâo iâu laĭ, ơ Ơi Adai ih pơgang brơi sang Ơi Adai, ih pơgang brơi ană Yuan, ană Jrai ƀing đaŏ ih. Laih anŭn pơgang brơi lŏn čar Việt Nam, rơkâo ih suôt hĭ Covid-19 anai amăng čar Việt Nam, yua Covid anai ñu ảnh hưởng truh kơ bruă sang Ơi Adai ih, kơ tơlơi pơhrăm, tơlơi jơnum prŏng, đah dơ̆ng abih bang hơdră ñu, samơ̆ abih bang hơdră anai tui tơlơi pơmĭn kâo, samơ̆ ƀơi tui tơlơi truh anai, dŏ amăng tơngan ih, kâo ƀu hluh ôh samơ̆ brơi kâo tui gưt tơlơi ih kiăng. Samơ̆ bruă kơ ƀing ta, ta pap jăk tơlơi djai, tơlơi truh kơ čar Việt Nam ƀing ta hrŏm krip yip. Ƀlŏr ñu Sài Gòn, hrơi kơ giăm hmâo 300 čô mơnuih djai. Pih kơ 200 čô mơnuih djai. Ră anai ƀing ta khăp kơ tơdruă, khăp kơ plei pla, khăp kơ mơngăt mơnuih. Ƀing ta iâu laĭ kơ ƀing mơnuih ka đaŏ, iâu laĭ kơ ƀing mơnuih lu wir, iâu laĭ kơ ƀing mơnuih klĕ dŏp, iâu laĭ kơ ƀing mơnuih mơñum, ƀơ̆ng mơñum, iâu laĭ kơ lŏn čar Việt Nam ƀing ta, yua kơ ƀing ta thâo khăp tơdruă. Ƀing ta ƀu mơ̆ng ai ñu ôh, ñu mơ̆ng ai ñu, kâo mơ̆ng ai kâo ƀu ôh samơ̆. Ƀing ta ƀu djru ôh, ƀing ta ƀu nao truh ôh. Ƀing ta tơlơi iâu laĭ ƀing ta đăm kơƀah ôh. Kiăng Ơi Adai pha brơi ƀing ta hmâo pran jua, thâo khăp kơ tơdruă, thâo pơngơ̆t kơ tơdruă, thâo djru kơ tơdruă, bruă anŭn. Yua kơ tơlơi khăp Khua Yang Yêsu hmâo trŭn rai lŏn tơnah anai. Tơdah ƀu hmâo tơlơi khăp ôh, ană mơnuih ƀing ta djai răm rai yua tơlơi soh ƀing ta. Yêsu khăp kơ ƀing ta, Yêsu lui plei hiam, mă drơi jăn ană mơnuih, phrih jing sa čô ană mơnuih, tơkeng rai, tŭ tơlơi djai yua ñu khăp ƀing ta. Ñu laĭ kâo khăp kơ ƀing gih hiam pă, čui jơlan kâo pơđŏk đa jơlan 34 ñu brơi ƀing gih khăp kơ tơdruă ƀing gih kar kaĭ mơ̆n. Yêsu pơsăn tơlơi hơdip ñu ƀing ta, Yêsu laĭ kiăng ƀing ta pơsăn tơlơi hơdip ƀing ta yua kơ plei pla ƀing ta kơnơ̆ng djuai ƀing ta mơ̆n. Rơkâo Ơi Adai djru ƀing ta tơlơi pơhiăp anai, tŭm anŭn jing jao glaĭ kơ pô wai lăng. Amen. Ta bơni kơ Ơi Adai, boh hiăp Ơi Adai ta hmư̆ găn nah mơ̆ng ƀơ̆ng jơlah ding kơna Ơi Adai, mă sa, djru tơlơi pơhiăp Ơi Adai guah anai. Kâo ƀu hmâo ƀơ̆ng jơlah čun ƀing ta lu ôh. Kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ. Tui tơlơi pơhiăp ƀing ta hmư̆ guah anai, hăng tơlơi pơpŭ abih bang ta tơgŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing ta. Kiăng Ơi Adai mă bruă pran jua ƀing ta hmâo tơlơi pơmĭn hrup hăng sang Ơi Adai tal blung đĭ pơdih kơ kĕ mơ̆n. Ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt abih bang ta. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Gơmơi bơni kơ Ih, ơ Khua Yang ah, tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin Ih hmâo dŏ hơbĭt hăng phung sang Ơi Adai Ih, dơ̆ng mơ̆ng rơnŭk ƀing ding kơna đưm dih. Truh rơnŭk ƀing gơmơi hơdip ră anai nanao. Ơ Khua Yang ah, nanao Ih kiăng gơmơi hmâo pran jua kar hăng sang Ơi Adai tal blung amăng hră bruă mơnuă ƀing pô ding kơna Ih hmâo pơtă pơtăn kơ sang Ơi Adai. Kiăng gơmơi nanao hmâo sa tơlơi pơmĭn, hmâo sa pran jua, sa tơlơi pơhiăp, Ama ah, kiăng sang Ơi Adai gơmơi dŏ kơjăp. Sang Ơi Adai gơmơi dŏ đĭ rai, prŏng rai. Ama ƀuh glaĭ mơ̆n amăng dŭm thŭn tơlơi gleh tơnap amăng sang Ơi Adai plei Breng, ƀuh glaĭ ƀing đaŏ Ih hmâo pran jua ƀu kơdŭn ôh, ƀu mlaih ôh, ƀu tah tai ôh, ƀu rơmơ̆n ôh, mă bruă kơ Ih, ơ Khua Yang ah. Anai jing sa tơlơi hiam biă mă ƀuh glaĭ kơ asar. Samơ̆ ơ Khua Yang ah, huĭ biă mă ñu tơlơi hơdip gah bơngăt gơmơi ƀu đĭ rai kơ prŏng ôh. Rơkâo Ih Ama ơi, găn mơ̆ng boh hiăp gơmơi hmư̆ hmư̆ laih guah anai, sa tơlơi yom biă mă. Kiăng gơmơi mă tŭ tơlơi pơhiăp tơmăn. Kiăng gơmơi čih pioh amăng pran jua gơmơi. Ơ Khua Yang ah, lu tal, lu thŭn, lu rơnŭk sang Ơi Adai gơmơi ƀu jing jơ̆ng Ih yua kơ hmâo kơnuih pơgao, kơnuih mơang, kơnuih ƀu luă gŭ ôh, kơnuih ƀu rơun dŭ ôh. Ama ah, kiăng gơmơi hmâo mơ̆n, kơnuih gơmơi kar hăng Ih hmâo čih laih. Ih jing phŭn kơ tơlơi khăp, Ih kiăng gơmơi hmâo tơlơi khăp kơ kĕ mơ̆n. Ơ Khua Yang ah, Ih phŭn kơ tơlơi pap, Ih kiăng gơmơi hmâo mơ̆n tơlơi pap tơdruă gơmơi hơdip ƀơi srăng khăn lŏn tơnah anai Khua Yang ơi. Ơ Ama ah, ră anai mơ̆n sang Ơi Adai Ih amăng tar ƀar lŏn tơnah anai, tăp năng ƀuh glaĭ tơlơi ƀu kơjăp ôh, ƀu dŏ kơtang ôh, ƀu dŏ tong ten ôh, klih yua kơ hmâo kơnuih, ƀu hmâo sa tơlơi pơmĭn, ƀu hmâo sa pran jua, ƀu hmâo sa tơlơi pơhiăp ôh, mă pơčơlah tơdruă. Rơkâo Ih Ama ơi, sang Ơi Adai amăng ană čư̆ čan gơmơi mơ̆n plei Breng gơmơi. Ƀu kiăng ah tơlơi anŭn rai kơ gơmơi, ƀu kiăng tơlơi anŭn ñu truh kơ gơmơi. Rơkâo Ih Ama ơi, mă đuaĭ abih bang anŭn ataih mơ̆ng ƀing đaŏ Ih, ơ Ama, tơdang gơmơi dŏ čang tơguan hrơi mông Ih rai tơnah anai, ơ Khua Yang, hrơi mơnit mông gơmơi ƀu thâo ôh. Ih kiăng mă prăp pre pran jua gơmơi hiam, pran jua mă gai, pran jua mă klă, lăp Ih tŭ jum gơmơi, iâu gơmơi ơ ƀing mơnuih tong ten hăng ƀing mơnuih tơpă. Truh mông anai Khua Yang ơi, abih bang gơmơi hmâo hmư̆ laih boh hiăp Ih guah anai, amăng hră Bruă Mơnuă črăn 4 anai Ama ơi. Ih mơ̆n dưi ruih kơ pran jua gơmơi, kiăng gơmơi mă tŭ, hrăm tŭ mă boh hiăp anai, mơ̆ng ding kơna đưm dih truh nao kơ kĕ mơ̆n, kiăng sang rai gơmơi ñu ƀu čơlah ôh, sang rai ñu ƀu răm ôh, ơ wơ̆t dah rơnŭk mơ̆ hơdip bral ngal huĭ kơ mač man anai. Ơ Khua Yang, hmâo tơlơi mĭn anai tơbiă ră pơñŭm anai, hmâo tơlơi mĭn dih ñu biă ră pơkŏn dơ̆ng, gơmơi ƀu kiăng rŏn ñu rai gơmơi ôh. Rơkâo Ih djru gơmơi rĭm čô kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Mông anai Ama gơmơi pơyơr đĭ abih bang asăp gơmơi iâu laĭ, hiăp tơguh rơkâo Ih guah anai Ama ah. Ih mă tŭ, Ih hmư̆ gơmơi, Ih djru gơmơi jak hlăk gơmơi jak kơpat amăng dŏ dŭm thŭn blan dơ̆ng, tơdang gơmơi dŏ čang tơguan Ih rai tơnah anai Khua Yang ah. Ih djru gơmơi rĭm mông Ama hơi. Gơmơi bơni hơơč abih pran jua mông anai, gơmơi sa pơkŏp hơbĭt, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Ta adoh Haleluya, giŏng rơkâo kơ khua pơtô wai lăng sang rai Breng, iâu laĭ tuh tơlơi pơmĭn. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu, ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh pai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi pơgop lir mơ̆ng Yang Hiam, dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah. Rĭm anih pơjơnum, rĭm sang anŏ, rĭm čô ƀing đaŏ. Bŏ brơi tơlơi mơyang Ih, djă kơ̆ng rơ̆ng kơjăp gơmơi, pơgang pơklaih ƀing gơmơi, brơi gơmơi prŏng tui mơ̆ng tơlơi đaŏ, huĭ pŭ gưt asăp ngă tui tơlơi kiăng, dơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, rơkâo Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing đaŏ ta, rai pơjơnum guah anai. Amen.